Ona o lea ua matau atu, ua le taofiofi o tatou tagata. Ia, e i ai foi nai isi tagata o lea sa fesootai mai i le imeli po o afea e faataatia ai taiala ma faiga faavae ia a le tatou faigamalo, ae se i amata omai e aumai a latou investment. A o lo o sailiili o lo o i ai le tatou UTOS. Ia, manatu o se aso o le vaiaso fou e fai ai le matou feiloaiga ma le UTOS, ia, ma le matou Matagaluega o Tupe, faataatia vaega ia ae ave i luma o le Kapeneta ina ia mafai foi ona alu i le tulaga o taiala ma faiga faavae a le faigamalo. Le Afioga Mulipola Anarosa Ale Molioo o le Minisita o Tupe. Ua toe 10 miliona tālā aitalafu a le kamupani vaalele o le Samoa Airways o lo o totogi i le taimi nei, ae na ulufale atu le faigamalo muamua a le Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi i le tausaga e 2021, e 80 miliona aitalafu o lo o i ai. O le aofaiga o tupe gau sa i ai a le kamupani vaalele e 102 miliona, ae o le taimi nei ua faaitiitia ia tupe gau po accumulated losses i le 22 miliona tālā. E 2 tausaga ma le 4 masina le faasalaga i le falepuipui o Sean Faamasino, na ioi moliaga o le lima tago ese a o avea ma tagata faigaluega a le kamupani gaosi sikaleti o le British American Tobacco i Vaitele. E 29,639 tālā 16 sene se tino i tupe na aafia le kamupani i le solitulafono. Ma o seleni nei mai le faatauina atu i faleoloa o pusa ma katuni sikaleti a le kamupani. O lea ua nofo sala o se tasi sa galue i le tilivaina o ia oloa tau tapaa, ma o lana tiliva na tautuaina faleoloa uma i le talafatai i sisifo o le motu o Upolu. O le masina o Me o le tausaga e 2014, na tulai mai ai le solitulafono ina ua lē tausisia e Sean le aiaiga a maea le tiliva i aso taitasi ona fo'i lea i le ofisa e siaki ana oloa o totoe ma ave seleni o le faatau. Na siaki e se tasi tagata faigaluega le tiliva ma iloa ai le faaletonu. O le tupe na toesea i le solitulafono e pei ona faaalia i le faaiuga, na faaaoga e le ua nofo sala i le toese e totogi ai ni ana nonogatupe ma faafou ai lo latou fale. Ua faailoa nei ni faaiuga ua maea fofogaina e le Faamasinoga Maualuga i le masina na tea nei o Setema, faapea le masina lenei o Oketopa, e toalua tagata ua nofo sala i le falepuipui i le solitulafono o le faaaoga o pepa fanau o isi tagata e talosaga ai tusi folau e avanoa ai ona malaga i galuega faavaitaimi ma faaaoga foi ia pepa fanau e lesitala ai i le palota tele ua maea atu nei. O Liu Feaualii Uaitauaele o sana solitulafono na mafua ai ona noatia lona avanoa e maua ai sona tusi folau e malaga ai i galuega faavaitaimi ma ia faaaoga ai le pepa fanau o se isi tagata o lona aiga. Ua nofo sala nei i le 2 tausaga ma le 10 masina. Ae o Sione Fareni o Solosolo ma le Usoalii, e 15 masina ua nofo sala ai. Sa ia faaaoga le pepa fanau o lona uso laitiiti e talosaga ai lona tusi folau e malaga ai i galuega faavaitaimi ona ua matua ona tausaga e le agavaa. O le pepa fanau foi lea ma le tusi folau na ia ave e faamaonia ai le lesitala mo le palota ae na maua ai ma aveloa i leoleo mo suesuega. O nisi o mataupu mai le Ofisa o Faiga Palota na maua ai ia faiga solitulafono a o vevesi lo tatou atunuu e faia lesitala o le palota tele ia Aokuso. Manuia lenei aso i galuega ma fuafuaga, tatou feiloai pea. Soifua. Toe faafofoga le malu o le atunuu le auina atu mulimuli o tatou tala e pei ona faafofoga i le aso i le tautua mai autagavaia TP Autagavaia. Leaga lelei o le Matai o le Lagi e momoli lo outou soifua le matou ola i le aso a taeao. Toe faafofoga fofoga se tala mai si o tatou atunuu i Samoa. Savaiga tala le tau. Tumau pea le faamauina e Aukilani 19 le mafanafana o lo o i ai le aso e auaoa foi nisi vaega o Aukilani. Savili agi mai Saute Sisifo, 12 le malulu i le po. Uiga o le tau i le aso a taeao, o le ogatonu o le vaiaso, e pau foi timuga a ua 17 le mafanafana i le aso a taeao, le ogatonu o le vaiaso, 12 foi lona malulu i le po. Fai mai manaia le tau i le Aso Tofi, ae auaoa foi, 18 le vela faamauina i le Aso Tofi, 12 le malulu i le po. O uiga foi na le tau mai le Aso Faraile, matagofie le solo i le la, 19 le mafanafana, 10 lona malu i le po. Vaaiga le gataifale, mo i latou e tapena i ai, aua se i'a mai moana. Mai lava le puipui ai loa le togafitia, manaia le tau i le aso. Pēlā foi ia taeao, faaletonu le tau i le Aso Tofi, Aso Faraile, oo lava i le Aso Sa. E lelei lava le tapena mo e silafia, afai o lo o faaola, manaia, aua ne i galo, telefoni feaveai, manaia, ave ia lava ni maa o le telefoni ma toulu uma maa e toatasi. Maa la lena e te valaau ai alofa mai o le a goto le paopao. Ah, fautuaga le Water Safety Niu Sila, Maritime Niu Sila, Matagaluega a le ACC. Tai sue Aukilani 29 minute le 2 le vave ona Lions o le tai Aukilani ona toe sua lea o le tai le 5 minute tai le 2 i le aoauli o le aso 29 foi minute i le 5 vave ona Lions o le tai Oneaga. Ia, le vave atu toe sua foi lea o le tai i le 20 minute tai le 5 le afiafi o le aso. O le tai sua i Manukau Hiti 6 minute tai le 4 i le vave ona Lions o le tai Manukau ona toe sua lea o le tai 15 minute le 5 le afiafi o le aso ma le tai sua i Murray 1 le minute le 4 le vave ona Lions o le tai i Murray ona toe sua lea o le tai le vave atu toe sua le tai le 20 minute le 5 le afiafi o le aso. Mai si o tatou atunuu i Samoa, faatalofa atu le tautua le Radio Samoa, faafeiloai atu i Samoa na lua le atu Pasifika, ia aemaise o le lalolagi atoa e nai o tatou tagata o lo o tatou nonofo i atunuu e mamao, ia ma vaavaai pea si o tatou atunuu ma lau tatalo e le misi ai le manatua si o tatou atunuu aemaise le Afioga i le Palemia saili gasegase mai, saili malosi mai atunuu e mamao. Ia talitonu o lea o le a toe taliu le uto i le alofa o le Alii i lana faamalologa. O lo o pau timuga i Samoa o lo o auaoa foi 29 le vela faamauina mai Samoa ma lona malu i le afiafi 25. Mai ngai Apunoo atoa o lo o mamafa timuga o lo o auaoa foi e oo mai ai i le lakalaka mai i Takapuna ae oo mai i luga o le auala laupapa ua manaia ua mamafa le traffic, ia ua leai se timu. Ia vaavaai atu foi nai Victoria Park i le taulaga, ua matua mamafa le traffic. Ia silafia le mamalu o le tatou atunuu, pea lava e agai i le afiafi, ia faifaimalie uma i maota ma laoa. Sa fai foi nai nisi o vaega nuu tu tuaoi seia paia lava Kalaisete ma ona nuu tu tuaoi. Malu, ua uma le malulu ua malu se tavega tala le tau, tala le tai vaega si o tatou atunuu, ia aemaise foi nisi vaega o nuu tu tuaoi, ia aua lava o polokalame faagasolo. 17 ma le minute ua tea i le itula e 7, se mea lava faafofoga le tatou alagau. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. Ua tauvale le mafua nai aganoa. O le upu na maua mai i le tauvaga alii a Manaia ma Nonumaifele. O lea tauvaga e faapea, o le a alu Nonumaifele e aumoe iā Letutupu le tuafafine o Li'amanaia, ae sau Li'amanaia e aumoe i le tuafafine o Nonumaifele. E manaia foi ia ituaiga tauvaga faapea. Peitai na manuia le taumafaiga a Nonumaifele, ae tauvale le mafua nai aganoa iā Li'amanaia, ona faapea lea o Li'amanaia iā Nonumaifele, Se amuia oe ua e fiafia a o ita nei ua tauvale le mafua nai aganoa. E faaaoga e faamatala ai se faamoemoe ua le taulau, a ua faaiu laufala. Faafetai ua tatou potopoto mai, e ui foi ina ua tauvale le mafua nai aganoa ona o le valaau a le Atua i se tasi o tama, ae ia maua pea le tatou loto tetele, auā e au uma lava i le tuugamau. Ua tauvale le mafua nai aganoa. Manuia lau faasausauga. Ia tutufai mea uma ma whawhetai i le Atua. Ia tutufai mea uma ma whawhetai i le Atua. Hallelujah. Faafetai, aleluia, viia le Atua. Sipoga Maria le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa ma le Afioaga o Fagaitua Amerika Samoa. Tatou saga faafetai ai pea le aunoa lo tatou Atua i lona alofa ma lona agalelei po lenei aso i lona matagofie. Talitonu o lavasiga pea lava sa tatalo loa i ai le mamalu o le tatou atunuu le itu ma le itu, ia aemaise foi le tapuaiga i tuasinasina i maota ma laoa le atoa lo tatou atunuu, le aufaigaluega totofi, faanonomanu aua Samoa mo a taeao, nai fanau i aoaoga lenei aso, talitonu le faataotolia i gasegase o le tino, le mamalu o le atunuu i so o se maota gasegase i maota ma laoa, pea foi latou tuli o latou faasalaga. Falepuipui manatu atu i atunuu e mamao, tatou valavala i nofoaga o le upu moni lava, o lo o manuia i tatou taitoatasi, aemaise e le o tuulafoaia lo outou soifua, laugatasia i tatou i ana faamanuiaga, aemaise o lo outou soifua laulelei o le matou ola, tatou te auauna ai i le Tapaau i le lagi i Lona alofa ma Lona agalelei, foi le viiga i le Atua, nei afiafi i Lana pule faasoifua i lo outou soifua le ola o taito, lea ua tatou mafuta i luga o peau ma galogalo o le ea i le tautua faaauau a le Radio Samoa 1593. Mo talofa, talofa lava, tumau le viiga i le Atua. 27 minute ua tea le itula e 7 i le tautua faaauau a le Radio Samoa 1593 mo le afiafi o le aso 24 Oketopa 2025. Malo le pale, malo foi le folau, viia lo tatou Atua i lona alofa ma lona agalelei e afe moe maota ma laoa e maua i gasegase o le tino e le fesiligia, e le fesiligia le faamaoni o le alofa o le Alii, ma e tumau lava le tatou vivii e le aunoa. Tatou tumau lava le tatou vivii e le aunoa i lona alofa ma lona agalelei e le tuulafoaia lava lo tatou soifua ma lo tatou ola. E oo mai gasegase o le tino e lagona lana faamalologa, e oo mai foi faanoanoaga e lagona le faamaise o lona lava Agaga Paia, aemaise o le faamalosi ia i tatou i taimi e tautevateva ai le soifua ma le ola o mea e tutupu mai i lenei soifuaga. E le uma le tatou fia vivii pea ma faafetai i lona alofa ma lona agalelei po lenei aso i lona matagofie. Viia lo tatou Atua. Faaauau le tatou polokalame musika Sufifiloi, Tuitaula Feau ma Galuega, aemaise foi tala le tatou laina o aso soifua le mamalu o le tatou atunuu, 377 1593 le numera, aua ne i galo le tatou email oniair@radiosamoa.co.nz, Facebook page ma luga o le YouTube channel. Pamanoa, ia, taumafai mai ai i nai minute, ia, agai atu foi lea po o i ai ni tatou faasilasilaga i afioaga ma alaalafaga, faalapotopotoga i Ekalesia ma nuu talevalu, polokalame masani ai po o aso lua o vaiaso taitasi o le vao filifili. Agai mai foi lea o tamalii o le atunuu ua silafia. A ia manuia lau faasoa lenei po pe a taunuu le tatou polokalame. Afa leiva, toe polokalame Aloato le Ola. Tapenaina e le susuga i le faafeagaiga ia Alesana Fuimaona Makafi. Taulugale foi lea o se tautua o le auauna faatauvaa. Manuia lau faasauga latou luga o le ala. Faamolemole, faamolemole, faamolemole. Tolu faamolemole. Aua le faaaogaina le telefoni. Ioe, o le tuualalo, e le faatonuina. E sa ona faatonu e taito le mamalu o le atunuu. Ae soso atu ai o autafa, atau ane ai lelei a leai faatafia i auau o le tai, lou faitalia na aumai e te soifua ai. Ioe, ma ola ai taito. Ia, a o le tuualalo i le Radio Samoa, o le saogalemu. Maua le avanoa e faaolatia i maota ma laoa, fiu e kali le telefoni po o atoa, a o la e saogalemu. Taua le ulualu le mea le i pasia moli, le iloa po o ai la e sau le kamakau, po o ai la e sau le agavale. Kamakau agavale, kamakau agavale paauke. A, ua e vaai la i ai, kupu mai le faalavelave. O le mea la lena o lea e fautua ai lava, aua le tuluia lou sao. Sina taimi puupuu lava e taga'i i le kamakau, taga'i i le agavale. Ioe, manatua aso ia o le aoga. Vaai lou kamakau, vaai lou agavale, a leai se taavale savali loa. Ae le faapea la e emo mai le moli mumu ae alu, leai. Emo mai le moli mumu lona ua e tu. Ae taua tele, ioe, lou taga'i malamalama, faailo i luga o le auala, leai se isi i luga o le Tulafono. O le tuualalo lena a le Radio Samoa i aso uma lava, ma matou foi, ma matou foi. Le faapea e taualaga atu ae soli e matou le Tulafono, na o le ogatasi ai lea o le matou taualaga, ia ma le matou le savavali ai. Ea, e sese ea au pe sao? Faafoi mai pe a sese. Manuia lau faasaoga i lenei afiafi. Ioe, ae fai mai ia, aua e te me'i, aua e te me'i, soso mai. Everybody sing yeah, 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 everybody sing yeah. Se aua le me'i, ae mai fapaleni, le ua koe aumai musika anga ka maiki. Fai fai la mu mai o le musika o ka fee. Eva mai ai uso matine la o ori. Se aua le me'i, ae mai fapaleni, le ua koe aumai musika anga ka maiki. Fai fai la mu mai o le musika o ka fee. Eva mai ai uso matine la o ori. Ua e ke vave e gase, au e fefe, kai e piko vave, Fakasi i lau tavale, Fakamolemole, o oe i lou fale. Ua e ke vave e gase, au e fefe, kai e piko vave, Fakasi i lau tavale, Fakamolemole, o oe i lou fale. Se waka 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 e, hey, se waka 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 e, hey, se waka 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 e, hey, se waka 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 e. Se aua le me'i, ae mai fapaleni, le ua koe aumai musika anga ka maiki. Fai fai la mu mai o le musika o ka fee. Eva mai ai uso matine la o ori. Se aua le me'i, ae mai fapaleni, le ua koe aumai musika anga ka maiki. Fai fai la mu mai o le musika o ka fee. Eva mai ai uso matine la o ori. Se lau tupulaga se va mai faatama, ae aua fau e puupuu ai lou olaga. Fai musika ia tatamana i tama. E fiafia pe maua ai ma le ata. Se lau tupulaga se va mai faatama, ae aua fau e puupuu ai lou olaga. Fai musika ia tatamana i tama. E fiafia pe maua ai ma le ata. Se waka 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 e, hey, se waka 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 e, hey, se waka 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 e, hey, se waka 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 e. Se aua le me'i, ae mai fapaleni, le ua koe aumai musika anga ka maiki. Fai fai la mu mai o le musika o ka fee. Eva mai ai uso matine la o ori. Viva lelei ma vaai ou maka o lele ua laulau tagata ma masaasao mataoa. Ko e sui mai gise au kaga o masese mai luga o le foloa ae faafu lou au Samoa. I le lau kigo masomasoa kuku kegeke gasio fei mai mala sele o ai lau igoa. Nei mai i lau piko ka o ka igu lau fale Samoa o le a faasiva i le makafaga ma liuliu ai la siga vaemoa o le kakafaoga e po akoa. Pau o le mea ia e mautinoa le Tulafono a ka maloloa e makuai sa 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 nei ao mai lau kalagoa. Lue mai se waka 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 e, hey, se waka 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 e, hey, se waka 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 e, hey, se waka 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 e. Lue mai se waka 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 e, hey, se waka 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 e, hey, se waka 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 e, hey, se waka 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 e. Se aua le me'i, ae mai fapaleni, le ua koe aumai musika anga ka maiki. Fai fai la mu mai o le musika o ka fee. Eva mai ai uso matine la o ori. Se aua le me'i, ae mai fapaleni, le ua koe aumai musika anga ka maiki. Fai fai la mu mai Sole, Eva Malipese, malo le faafogafoga Samoa, malo foi le Eva i le musika. Radio Samoa number 1 New Zealand akoa. Simpson. Yeah. Lole, lole, le, mu, mai, o se fanu nei pau, fa, ama, mulu, mai, o le pau. fao malo i ou manatu o tala ma upu fai e le i fo'i ai lo'u alu atu ma lau upu o a'u mo oe o oe mo a'u. E le mafutaga pe ana moni lou alofa soia ai ona o lau susuga o le faiaoga ua e le matala i natura o lenei olaga ma le tupua o loo taumate mai e tagata. Sa maua o lagona ua ou vaivai o a'u o le tagata o le foafoaga na e fai o auga aluega mamana ua faaalia ia ita lea ua fai ma pona i le vaaiga po o fea ea le alofa moni tuuaina i se oli e sili ai le oti. Le au soe o mai a malie a fenoa finagalo o ni fesasiaiga faamolemole ia magalo faivae o aloalii ua le tuu au lafo alofa manatua mai ita i sau tatau. Suia oe le suia oe le uo ia alofagia oe le Afetai mo mea uma mea uma o oe lava o le lupe le lupe lava sa e ina ua e tuua i ta faapoe te manatua e te le manatua lava soulea Lau Iesu Iesu alofa i le sa fai mamana mea ia moni le faamagaloga i le vafeagai lea ma tofi mai i le lagi manuia o le lumanai ia aua nei toe aafia i se tasi apia e tofa ua gata ou manaoga o lou faamaoni ua e iloa. Hope to see you in heaven, honey, tofa. Talitali alofi lima se whangamari o le faletua ia Matafua Tufi Faamatuainu ina ua tulai mai le tatou taimi o lea ua toe 17 minute ona tā lea o le itula e 8, tā le 8 o le tatou polokalame Vao Filifili. Faatalofa atu tamai ia Faafetai Amosa ma le aiga, mafuta mai Melpone, faapea foi susuga ia Tavensi Leonard ma le aiga, malo lava faafetai. Afioga i le Tiakono ia Mataia Faatele ma le faletua ma le nofoalo o lo o mafuta mai Sa Toalepai. E uma loa faala i Palauli sa Toalepai loa a Mataia e faamalulu atu ua poa ma le ala atu i ina. Ia faatalofa atu, manuia lava matou, afioga i le Tiakono Mataia Faatele ma le faletua, tai mafuta mai, o lo o mafuta mai le motu tele Salafai. Sina Leo ma si ona tuaa ia Losalia, faafetai mafuta mai. Filipina Alesi, ia, o lo o mafuta mai le swimming pool i Parakai, West Auckland la le pe a kou fio sue o le swimming pool ngā i Parakai, a, ke aumai mesi ae alu a Helensville, a, maua lelei a. Christina Tanuvasa, ia, alofa atu sis, mafuta mai Melbourne, o le a lava e kimo a makou malulu, o le a lava e winter a makou a Christina Tanuvasa, ia, alofa atu, manuia foi ia lenei foi afiafi. Ia, alofa atu foi ia Andrew Loiva, malo lava faafetai, ia le alii, ia, Manuia le afiafi, faafetai Amosa. Malo lava, faafetai le mafuta mai, pea foi ia le aupepe Pilioane, si ona faletua ia Salamasina ma le nofoalo i Otara, faafetai lau Afioga le aupepe Pilioane, sili ona e manuia oulua ma le nofoalo. Faigame Asiata ma le aiga, ia faafetai, malo lava le mafuta mai. Des Diva ma le aiga mafuta mai Ausetalia, ia alofa tele atu. Ioe, lea la ua kala tatou laina. 377 15 93 le numera o aso soifua faamolemole le tatou imeli Apia Foliga ma le YouTube channel. Faamolemole. Alofa atu foi le susuga i le faafeagaiga ia Iese Faavaoga ma le faletua ia Doris, ia mafuta foi ia Aotearoa nei o lo o galulue le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano ma le Samoa i Leone, ia faavae le Ekalesia, ia uma le fa tausaga feagai foi ma malologa. Manuia malologa mai nei i alo ma fanau lau susuga i le faafeagaiga Iese Faavaoga faletua ia Doris. Alofa tele atu, pea susuga o le pule o le tausamaaga ia Kalama ma le faletua ia Vai ma le nofo alo ka alofa e. Alofa atu, ioe. Nga le paausi, paausi Iesu ia le afiafi malulu a Kalama ma Vai. A nei mea manu le tatou laina ma le agaga faaaloalo. Na manu le tatou laina 377 1593 le numera tatou imeli Apia Foliga. Ia a maea, e tapena foi e tatou se ma kapega foi e matou se tatou pese alii aua le popole. Ka alofa e mamao lava le mea lea e faatalofa mai le tamaitai lea. Loto mua, maloia, mercy, shalom. Faatalofa atu ia te outou o lo o eva mai France. Ia, alofa atu, loto mua, maloia, ia ma i latou uma o lo o mafuta mai i atunuu mamao, o lo o eva mai Farani, ka alofa e, ia, o lo o alofa mai, o lo o alofa atu Tuiloma, maloia, ia, malo lava faafetai, o lo o manuia foi matou i Aotearoa nei. Ia, lea e manaia le kau, o lea e timu, o lea e winter makou. Malo le onosai mai, talofa. Malo soifua. Talofa. Ia, maua le avanoa, saunoa mai. Hello. Hey. Ia, nai maua le avanoa, aso soifua, tama, faamolemole. Talofa e, faigata, na e ola le leitio, faamolemole, please. Ia, na e avanoa le tatou laina mo le 20 sekone ma le agaga faaaloalo. E te isi tatou imeli, Apia Foliga, YouTube channel. Ia ua maea ma le agaga faaaloalo. Avea le faatauvaa o le auauna, fai ma fofoga faaleo o le Pulega a le Radio Samoa, faamanuia aso soifua le malu o le tatou atunuu i tama, tina, o uso ma tuafafine, seia oo lava i nai fanau iti, o outou uma lava na faamanuia outou aso soifua i le aso, ia agalelei le Alii. Toe faaopoopo nisi tausaga sele soifua ma ola ai, e manuia tele outou aso soifua. Happy birthday to you, se koe maia. Malo soifua, talofa. Malo soifua lou lou susuga i le aoao. Ia, saunoa maia. Faamolemole lava o le o le aso fanau o si ou afafine lea pe a faapea e maua se avanoa. Ia, saunoa mai, la ua i luga o le, ia, ma le agaga faaaloalo. Saunoa mai. Ia, o le aso ua apo ai le lou afafine lea ia Jamilia Bridget Siliva. Ia, alofa le Atua ma faafofoga mai feagai ai ma Ka mokumoku mai lava kāua. Ua ua lelei ia. Ngā uma ia. Ka pungi aku le whaikoa ngai kore mukuka ngai kau ngai kau moa mai ma oe. Kai lava. Ia, manuia lou aso fanau e Jamilia. E alofa le Alii ma faaopoopo nisi aso se tele aua le tatou mafutaga ia aemaise o si au fanau ma si ou toalua. Alofa tele atu ia maua o matua aemaise ia lou uso ma ou tuagane, aemaise ia ia tiga o lou tiga ia ma lou tiga o lo o i Samoa. Alofa atu iā oe. Faafetai lava mo le avanoa, Kaiko, manuia lava le Ia, afiafi. manuia foi malologa o le po, alofa atu. Ia, alofa atu foi. Soifua, soifua. Ia, mai la le valaau mulimuli lea talofa, malo le onosai mai. I, Ua fai lava si gegefu atoa le lalolagi si ou uso. Saunoa mai. Ia, faamalulu atu. Ioe, pese lo ma kākou. Ah, manaia. Ua le matala. 5 minute ona taala le itula e 8, ta le 8 o le vaofilifili. Auina atu nai tatou faasilasilaga taunuu malo tamalii o le a faaauau le tatou polokalame. O le faasilasilaga mo i latou uma e tupuga mai ia Talataina, Nofo ma ui mai tua. Tuigamala Talataina i Matafaga Ulutogia Aleipata o lo o alaala faafaaao i Samoa, i Samoa, Amerika Samoa ma so o se tafa o le kelope. O le a faia le tatou talanoaga lona lua i West Auckland i ina le Church Unlimited Cafe 3 i le 5 Te Aratui Road i West Auckland. Le aso 29 o Novema 2025 o le Aso Toonai 12 i le aoauli, matou te valaau atu i le ava ma le faaaloalo i paia ma le mamalu o outou uma lava i outou tulaga faalupe, afio mai ma tala mai ao, o lou le auai mai o le a le faatalia ai. Fuafuaga lo tatou aiga potopoto mo se faafesili faamolemole talanoa mai i le matou telefoni i Niu Sila 027 420 1526 027 420 1526. O matou i Ausetalia 0432 99 297. O Ausetalia o le 0432 99 297. Sainia Talataina, Valusia Talataina. Leala i Salanoa, William Bama, Tuigamala Vaalotu Talataina, ia mai Fofo Onosai Pama ma le agaga faaaloalo. Uma. Whaloka konga. O le a pei se faaaliga la e le Pasefika tatau, o le pea po o le malu, te puke o Tara Community Centre, le aso Toonai 15 o Novema i le 11 i le po. E mafai ona fai o sou laei faa-Samoa, faaali ai lau pea ia po o lau malu. Mo nisi faamatalaga e lelo talanoa Seperina Fale 021 6 3 3 01. Seperina i le Seperina Fale le 021 9 6 3 01 ma le agaga faaaloalo. O le galo tau lomiga o le tusi o le soga faatasi ai ma le lomiga o le vao filifili. Maua ai faalupega o Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua o nisi o talatuu o Samoa o alagaupu o le matafaioi a le matai. Faiga o faalavelave e pei o faaipoipoga, maliu, o le osiosiga o aiga, fesilafaiga o paolo, sii faaaloalo, faalagiga o ekalesia ma le tele o le gagana faaaloalo. Ua fia le kauga ua i ai? $70 le tau o le tusi faalupega lea ua i ai mo le silafia atili. Na o le ofisa lava o le Radio Samoa, 3643 Hopewell Avenue i Manukau City e maua ai. Mo nisi faamatalaga, talanoa i lau fofoga fiafia o le matou ofisa i le 09 262 1593 le numera, 09 262 1593 le numera, pe tagai ane i le shopradiosamoa.co.nz. Fai ai sau oka atoa tino le tama e oo koa i lou maoko. Se kua galu la nisi o faasilasilaga se i vaavaai po o taunuu mai ia tamalii ia. Ia ona faaauau ai lea tatou faasilasilaga pe a maea nisi o polokalame ma le agaga faaaloalo. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Fire and Emergency New Zealand advises that career firefighters will stop work for 1 hour from 12 p.m. to 1 p.m. on Friday, 17 October. During this hour, fire and emergencies response in some towns and cities will be delayed. Please be careful doing anything that could start a fire. Do not leave cooking unattended. If there is a fire, get out, stay out, and call 111. To see if your area is affected, visit fireandemergency.nz. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o ou manaoga i oloa e faatotoga ai lou maota i ni taulelei toe anagatā e maua ai moega e gaosi i totonu o Niu Sila, faapea se tinofoa o le potu malolo, laulau ai ma nofoa, TV, laau pese, pusa aisa, masini tālavalava, telefoni feaveai, ma isi. Afio ane loa i le 474 Great South Road o Tau po o le 379 Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni 0800 222 548, 0800 222 548. O se tala fiafia lenei Samoa, ua i ai nei se tautua ma se auaunaga faamauliloto mai le kamupani a le City Car Fuatusi 122 Lincoln Road Henderson. Te maua i ai le tele o taavale lapopoa, van, e oo foi i tatou taavale laiti. Talia foi latou faaletonu totogi aitalafu mo le tatou cashback. Amata atu i le 500 seia agai atu i le 5000 tala. Fesootai mai Ulugia Peter Perenato i le numera 021 088 72272 pe a e manaomia se taavale fou mo lou aiga i le tau malulu. Citycars.nz. O se tala fiafia lenei mo i latou o lo o manaomia le vaiesi, vai sasalapa ma le vai tamaligi mai le Samoa Herbs, ua mafai nei ona faatau atu i le tatou ofisa a le TL Marketing i le Maota o Samoa i Magele. E na o le $20 le tau o le vai, ma e ave le faamuamua iā i latou e agai mai i le ofisa e totogi ma piki a latou vai. Mo nisi faamatalaga faafesootai ane ia le 021 200 5817 mo nisi faamatalaga i le tatou vaiesi, vai sasalapa ma le vai tamaligi. Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Futialu, aua le suia le gila o lau leitio. A evaeva mai i le 1593, a mo Radio Samoa, vevela a! E auga e. Lau pele. Fai e goto le lai le tamafuta. Se lili sama-sama i o mautafa. E fai lea ma vaaiga o le alofa. Afai ae muta o lenei olaga ia e iloa o lo'u agaga. Ua uma ona fai ua tala O te toto se lili sama i o tafatafa. Afai la foi e le taea i ave o le la Na matala lona fuga Ua ulena Ma le singasinga mauu e ia Te ai aso uma. Taimi nei o tulai mai 9 minutu ua tea ai le itula e 8, taimi o le polokalame o le Vao Pilipili, lea ua tapena mai le fetalaiga ia Alofapo, fetalaiga ia Tuipea, tatou polokalame o le Vao Pilipili, manuia lau faasoa Samoa i lenei foi afiafi. Alue, aluo, alue so mai sau. Alue, aluo, alue so mai sau. Ia sau foi sua mai so. Ia sau foi sua. O le tofa mamao ma le utaga oo a Samoa, o le vao filifili, o le gasu e faigata ona asaina, o le i'a iviivia e auaugata, o le fue lavelave e le faigofie lona talatalaina, o le papa mausali ua uma ona mamanuina. O lenei polokalame ua faaigoaina o le vao filifili, o se faamanatu, o se fagufagu o aganuu ma agaifanua aua le fuaga lalovaoa. A o si oloolo pito vaa le tatou polokalame le au faafofoga e, ia mau le toovae aua e taofi eseese le atunuu. Ia manuia lau faasausauga i lenei po. O au aganuu o te fiafia i ai. Soifua manuia Taito. Malo le pale mai lenei afiafi. Alo, Lotopo ma Tuipea, ia, manuia le faasoa a le atunuu, manuia le polokalame e tapuai atu. Alo, ia, malo faafetai mo le faafoeina o le tatou polokalame. Ia, ae lafo atu ia le tofa i le matua ia Tuipea matamea o le tatou polokalame i lenei afiafi ona ua 10 minute ua kua i ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Tuai mai Tuipea. Lelei. Ua tuai umege ia Kaito ua faaletonu ai le tatou polokalame. Ia ae le afaina, la la nofonofo nei ma ataata mai. Ia ae taloia taua e. Faafetai. Faamalulu foi i le sila maimoa ma le fita faafogafoga a le atunuu. Ia, o nei lava mea o masini, e leai lava se isi e lelei lelei lava, e i ai foi le taimi e Ia lava. E faapena, ia ae leai e le o se taimi umi ua toloia ai o ala o fesootaiga e fai si mamao o Meleponi. O le mea lea e ala ai ona faaletonu soo a tatou fesootaiga. Manatua o Niu Sila ma Samoa e felatai, aua o lea ua taimi faatasi. Moni. A o Meleponi lava lea e pei e faatuiese e ala ai ona tau faaletonu a tatou polokalame. Ia, ae ui o lea, Tai Tuipea. E manatu lenei afiafi, ia, e i ai le upu a le atunuu e tafa'i auma, ia, tafa'i vanu. O upu e lua e sili ona taua. A tafa'i auma e faatulou i lou alaala mai ma lou saunoa mai pe te fetalai mai, ia e te manatu foi i le tai. Ia, a tafa'i vanu, ia ona manatu foi lea i papa tuloto ma faatuai'a ma asuasutoa o le vao. Leaga e faigata o Samoa e e ui lava ina faigata ma lavelave ia le vao filifili ma le vao sa, ae e i ai lava toa e toa mamalu i ai. O le a lava felafoaiga o le soifuaga ma le olaga, e i ai lava le taimi e toa mamalu i ai. Aemaise o le taimi nei, o le toa pito sili ona mamalu ma faitaulia o le tatou toa i le Atua ma lona finagalo. Ua toa lelei ai lava e le gata i tu ma aganuu a Samoa, ae tu ua tatou ua aumai lava le talalelei e faatalalelei ai mea uma. Lea la e ala ai ona ou faapea atu ia i lenei taimi, ia, talofa. Faatalofa ia te outou o lo o tafai auma ma tafai vanu i le talalelei, o susuga i faafeagaiga totofi o le talalelei, o le paia i le ituaiga sa, o e uma o lo o tauasuina le ipuvai lea o le soifua i so o se Peteli tapuai i totonu o Samoa ma le lalolagi ma nuu mamao. Ia, le polokalame lenei a le Vaofilifili mai le Radio Samoa i Aukilani, matou te faafeiloai atu ma le faaaloalo. Ia, malo le galulue, malo le fai tatalo. Fefe ananafi i la outou faamalumalu ma faapaia le aso o le fanau. Ia, o outou faiva na matou te momoli atu le faamalo ma faatalofa atu. Ia, paeaiga ma afioaga o tala faauto ai, ia, faamanuia atili le Atua. E faapea foi ona ou liliu ane e faigata ia tama ma o latou aiga, o aiga foi ma latou tama, aiga o ee, aiga o papa, aiga tafaifa. Ia, o ao ee o Samoa, matou te faatalofa atu. Ia, le mamalu i le usoga a Tumua ma Pule Ituau ma Alataua Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, tainane foi Faleupolu o Tofiga, matou te faatalofa atu ma le faaaloalo. Paia foi o le tatou uso i Sasae ia Sua ma le Vaifanua o Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Ia, Afio Alii Faatui ma le auvaa o Tootoo, Tama a le Manuatele ma Tootoo o le Faleula, matou te faatalofa atu Samoa i le afua mai Manua seia paia le ia Agalega, matou te faatalofa atu. Le tatou polokalame lenei o le Vaofilifili, aumai sau faasoa, mai sou finagalo, tatou fautasi le tatou polokalame, o le a, o ai e aoga i ai, o le viiga lena o le Atua. Ia, o le matou faatalofa atu lea e fai ai au ma fofoga o le fetalaiga ia Lofipo. Ia, e faapea foi ia Leo Tailisoa i le polokalame i lona faatonutonuina ma tulaga uma a alu alu ua tau le laloga a tatou polokalame ma tau le maua ni a tatou aka, ia, o taito lava le fale ia e lafo uma i ai ia mea. A ou te talitonu, o le faatonutonuga foi a le matua taulagi e le o toe faaletonu lava se mea. Ea, a umi lava ona tali ana telefoni la e fai muamua ia feau a le latou aiga, ia ona tolo ai lava lea o le tatou polokalame, ia ae leai, tatou fai mea fiafia ma toto ia i lenei afiafi. Faafetai. Faatalofa atu ia Taito. Talofa Saleaula. Malo le soifua. Lagi ma. Faatalofa foi i le Afioga Matua Taulagi ia Taito. Ai lava. Tatou polokalame le Susuga i le Aoao. Ia malo le soifua maua ma le lagi e mama aua o outou sa feagai ma aso o le fanau. Le aso sa paepae o le fanau, ia tele lava foi ina vaavaai atu ma matamata i luga o le upega tafailagi, ia, a o tele lava foi nai isi aulotu mea malie ma ese foi ia luga o lenei vaitau o le fuata ma lona lou. E sauniga o polokalame ma mea faapena i totonu o malumalu o le Atua, ia o le mea e tasi. Ese foi lenei vaitau i le suiga, faafoeina o le loto tamaiti e lea ekalesia ma lea ekalesia. Ia, ae o le tatou polokalame o lea lava tatou te i ai Tuipea e pei lava foi ona faaali lou finagalo o le ava faatupu. Ia, ou te le o maua aua e ese lava mea o igoa ipu a alii ma faapea foi le mamalu i faleupolu. Ia, e ese foi lava le mea e tau o le ipu lava ia, le ipu lea e ese foi lona Atonu foi e i ai sou finagalo, atonu foi e faasoa mai ia le mamalu o le atunuu sa ou matamata foi i nisi o ava faatupu. Ia, aemaise o le ava faatupu lea sa saunia i afioaga i Lealatele ia Tuala ma Sala i le vaitaimi foi o le atoaga o le taunuu mai o le Ekalesia ma le lotu na i uma ia Palemia foi ma Kapeneta ma le mamalu i le Palemene i lena vaitau, ua galo ia te au po o le tausaga ea lena mavae atu nei. Ia sa ou matamata ai i le ina ua matatalanoa foi faasamasamanoa ma le tofa i le matua ia Tuipea i mo mea o le igoa o le ipu, ia o le igoa foi o le tanoa po o le laulau, o le igoa o le fau, ia e i ai foi le igoa o vai, ia ma le ava. Ia, o nai mea ia sa tilotilo foi i ai, ae lea foi e silafia foi e le tofa i le matua ia Tuipea e pei ona matalatalanoa foi i le taimi analeila sa taua ai le a foi le ipu foi lea o le laufutu. Lea e faapea le tala ma le mau e faapea o le ipu lea sa faaaoga e Malietoa ma le Tuimanua. Pe sao, se i Malie. Maliu mai Tuipea ona faamatala auiliili lea o le vaega lea. Ae sa ou tilotilo Tuipea i le analeila i le ava faatupu lea sa fai e Tevaga ma Vaifale. O e pei ona e taua aua e i ai le igoa o le laulau. Ae ina ua ou matamata ai sa faaaoga e le latou lua ia Tevaga ma Vaifale, pei e pipii agai i le faakerisiano. Ia. Ia, e pei ona taua foi e Tevaga ina ua valaau foi le aumaga ma fai mai, ia, amia le laulau. Ia, ona faapea lea o Tevaga, fai mai o le alofisa sa feiloai ai Tuala ma Misionale. Ia. Pei o mea ia sa, o mea sa mafaufau i ai le toalua tulafale i vaega ia, ona o le feau lea e tau aumai o le ava faatupu ina ua atoa ea po o le fia ea tausaga talu ona taunuu le lotu. Sa i ai uma faigamalo. Ia sa ou mafaufau lava faapea o lona uiga e eseese lava nuu ma i alaalafaga ma latou faiga. E pei foi o le taua e Tevaga e faapea a ami le fau, ae fai mai le faaupuga a Tevaga ma le fetalaiga ia Tevaga, o le fau e pii fau. E le motu. Ia. E faatusa la faapea aua le afio mai o le Faaola. Ia, e pei o mea o la e fatufatu foi e faleupolu i totonu o latou alaalafaga. Ia, ae i ai lava igoa o ipu pei ona e tatalanoa foi analeila ma taua ai le ipu lea o le laufutu. Ia. Ia lena foi e te silafia le tala o lena. Ia pei o nai vaega ia tatou te talanoa ai, afai foi e faasoa mai le tatou atunuu, la foi e silafia foi e le mamalu i faleupolu i tulatoa o le tatou atunuu i totonu lava o latou alaalafaga. Ia. Ia pei o le mea lena sa ou matamata i ai, o le malie foi o le vaega lea na ua tatalanoa foi ma tau aua e i ai igoa o vai. Ia, e i ai foi igoa o ipu e faaaoga i le ava faatupu. A o le ipu la lea na faaaoga e le toalua ia Tevaga ma Vaifale, fai mai o le ipu o le feagaiga fou. Ia. Na valaau ia ona o mea o la e talafeagai ona o le faakerisiano lea e i ai le ava faatupu lea, ona o le atoaga o tausaga talu ona taunuu le talalelei le afioaga o Tuala ma Sala. E pei foi la ona taua le vai. Fai mai e aami le vai, a o le vai fai mai o le maliolio. E ona faaupu le toeaina faapea, o le ofu sa, o le vai sa tofu ma lemo i le moana, ae tali faalumaga ai le Tuamasaga. E pei o nai vaega ia ina ou tilotilo i le vaega lea, ia pena foi i le avaati. Ia. Ina ua aami le avaati, fai mai le toeaina o le ava sa tu i tumutumu mauga. Sa falala ona la i le sami ma ufitia ai le sa o le talalelei. Ia, e pei o nai vaega ia e pei ona tatalanoa foi faasamasamanoa i le vaega lea, ae ua ou avatua nei mea aua sa ou tilotilo ma ou matamata i le ava faatupu lea. Sa ou tilotilo foi i le ava faatupu o le Akiepikopo, pei ona e taua. E le o maioio mai vaega ia. E tailo ia i sa tilo ae sa ou fia maua pe maioio mai e a foi e le po o niu foi ma le atu faasau ma ia vaega ia. Ae o le manaia o le ava lea faatupu sa saunia e Tevaga ma Vaifale, afioaga Tuala ma Sala. Ia pei o faaupuga ia sa fai e le latou lua ia Tevaga ma Vaifale vaega ia. Ia. Ia, o si au lea soso atu i le tatou polokalame o lenei afiafi ae tala mai le faautautaga. Tuipea. Ia, malo, malo faafetai manaia. O le afai ua o le o le o le ava faatupu lena o le faamanatuga o le taunuu mai o le talalelei. Ia o lena lava na e faafofoga i ai. O le gagana a Tuala ma Sala a Tevaga ma Vaifale i le aso lena, o le gagana o le talalelei. O mea uma lava la na fetalai i ai Tevaga ma Vaifale i le aso lena, ia, na o laua lava e manogi ma logo lelei ai le gagana lena, leaga o laua e talanoa o laua na talia le talalelei, e Tuala ma Sala. E faapitoa lava ia laua. Afai foi o se ava faatupu foi Faleulo, Tuagiagi po o Mataniu Feagai ma le Ata, po o le a lava, a talanoa le faleupolu o ia afioaga ma ia eleele sa o Samoa na taunuu i ai ma ifo i ai le ti'a o le talalelei, o le tautiaga o le talalelei, e leai ma se isi e faalavelave i le latou gagana e faatino ai le latou le alofi. Ia. E salagi uma mea uma, o le, e te lagona atu lava i le fetalai mai, ua uma ona papatiso e le talalelei ia le lauga ma le faautautaga. Pe afai o le tauaofiaga e mafua ona o le faamanatuga o le taunuu mai o le talalelei. Ia. E le o se mea e, e le o se mea e, e le o se aso e gagana ai na o faifeau. O le aso lea e tatala ai le faautautaga ua uma ona faapaiaina. O le ava lena e te fetalai i ai Lofipo, sa faamanatuga o le taunuu mai o le Ekalesia i Samoa. O toeaiina na tapenaina, e le i, e le se tamai galuega na latou faia. O le moe na, o le moe na feliuliuai mamao. O a uma taga a le faleupolu na tapenaina. O le gagana lea na e faalogo faafofoga i ai na tala ai le gafa o le ava i le aso, e matautia. Ia, pei lava ona ou fai atu talu ai, o le ava faatupu i le telega, e talatala ma amiami taitasi mea ia e i ai o latou uiga. E i ai pe a i ai ni mea e silafia e le faleupolu, o mea tau tupu ia o le a fai, aua e ala ona aami, o le aamiga o le ava lea feiloaiga i le ava faatupu, e tau tupu uma lava mea. E tala le gafa o mea ia taitasi leaga o le e tau tupu. O le ipu na maua mai i le feiloaiga a tupu. O le laulau na osi ai, na alii taeao ai ma alofi ai tupu. O le vai na faamalu ma taumamafa ai tupu. O le ipu na tauasu ai le alofi e tupu. E tala la o latou, e faapena le uiga, e tau fai lava si umi laitiiti o le ava faatupu, ae o lona mafuaaga lena. Pau foi lea o le taimi e te matua faafofoga lelei ae matua tala lelei le, e i ai foi le gafa o le ava. Aua e tele lava la ina faaaoga le gafa o le ava i afa, le gafa o le ava i fale, ia le gafa o le ava na i le afuafua maiga, ia ua talalasi ai le atunuu. Ae afai foi o se aso tau le lagi, e i ai foi le piitaga o le, o i ina tatou te manatua foi le, e i ai le tusi na tusi e le toeaina lea, le taitai lotu lea o Katinale Pio, o lo o taua nei o le ava o se, o le ava o se perofetaga. O le uiga o lana, o lona finagalo, o le sauniga o le ava, o se perofetaga, o le valoaga mo se mea o le a fotuai mai. Tainane lava, o le ava o le taimi lea o le toe faafotuaiga o le, o le, o le, o le sootaga o le tagata ma le Atua ina ua afaina le tagata i le uluai tagata. Ona toe sosoo loa lea o le Atua ma le tagata e ala i lona alo, o lana, o lana ia la lena mau, o le alo o le Atua, o le ava lea ua toe sosoo ai le lagi ma le lalolagi. Ia, e te faafofoga la i ai i le, i le faautautaga a na faleupolu i lona foi e tausia le aiga, le uluai aiga ia Samoa, le aiga ia Satuala. Ia, e gagana lava latou leaga o latou faiva, aemaise lava o i i Lealatele e afio ai Tuala ma Sala, o i ina na toa i ai le sa o le talalelei. O le ala foi lea o le fiafia e talanoa i ai. E le o se aso la e uma ane lava na o lauga i totonu o Pule Laa ma i aso faapena. Leai, e paia i totonu, e paia foi i fafo. E le tuumamaina e Samoa leaga o taeao iloga ia, taeao o le talalelei, na sulu ia o upu na Samoa, na sulu ia ai Samoa i ave malolosi o le talalelei. Na ifoifo i ai ti'a o le tautiaga a le lagi, ifoifo i totonu o Samoa, e ala mai i totonu o afioaga nei na filifili e le talalelei. Ia, e le se mea tatou te taumateina le taua ia o na mea ma na taeao iloga o le talalelei. Pei foi o talanoa, na ona pa'i e faafua e fai mai o taeao o Samoa, o taeao e leai se mea na maua ai o le koko masaa ma le a ma le a ma le a. Leai, e i ai lona taua na aumai ai i luga e foi. E le tulitulia ai la faapea ua, leai, o taeao ua e i ai le uiga mo Samoa. E, Samoa e le ola faalolo, o Samoa e ola i lana tu ma lana aganuu. Pale mai susulu mai le ave o le talalelei, ia, nonofo atu Samoa ma le Atua faapaia mai makou. Faapaia le makou lauga, faapaia le malae, faapaia o makou alii, faapaia le nuu. Ia, o le mea lena lea tatou te i ai. Manaia tele lena ava na e molimauina, ae sao Lofipo. E ala ona amiami i tulaga o le ava faatupu, leaga e le mafaia ona aumaia ni mea e le manino, e le mafai ona taatitia i luma o le tupu e tausi se tupu ma tauasu se vai o le tupu i ni mea e leai se uiga ma le igoa. Ua uma lava ona tapena e Samoa le mea lena. E i ai le ava, e i ai le faiga e fai ai le, e mai le ava. O lona uiga, o le talitonuga o tuaa i na ona pou, e mama le ava pe a mai e. O le uiga lena o le, o le, o le, o le faatupu ma le tautupu o le aso. E aami le ipu faapitoa, a o i ai se igoa o se ipu, aami. E le o, e le o aiga uma foi o Samoa e i ai ni a latou igoa o latou ipu ma latou tanoa ma latou fau ma latou faapena. E i ai lava mea e le o i ai ni igoa. E i ai foi aiga o la e i ai igoa o latou laulau. E i ai foi aiga e le o i ai ni igoa o latou laulau. Ia, o nei ou te fia talanoa, o le ala lena o lou fai atu Lofipo. Ia, ae lelei, na sa e sailia foi, a o lou manatu, a o faafofoga Samoa, ia faasoa mai nisi i a latou laulau, o le a le igoa o latou laulau, o le a e i ai ni igoa o latou fau, e i ai ni igoa o latou ipu, o lo o tauasu ai ava a tupu o latou foi itumalo ma o latou aiga. Ia, pei o le agaga lena, e le ia taua le atoatoa, ae e saili lava faapena e faasoa, aua o le agaga lea o le polokalame. O le a faapapuu atu lau tala, ina ia maua le lealaolao e faasoa mai ai foi nisi o aiga ma nisi o tamalii, ia po o nisi foi o faleupolu latou te leoina o latou aiga, Ia, po o a igoa o ia vaega taua, aua leaga e aoga i. Ae le faapea foi la afai e na faapea lea o le a aami lava na o mea e leai. Afai e le ia latou le igoa o le ipu, aumai le ipu. Leaga o aiga o Samoa ma tupu o Samoa ua fesootai uma. E talatala lava le gafa e au uma lava i ai i lena ipu, e au uma lava i ai i lea tanoa, e au uma lava i ai i lea. E faapena le uiga o le atunuu. Toe leai la se isi e fia faumalo, ia na te i lava lea ua nofo ma fai se, a e vaai la i ai i le i le gagana o le ava faatupu na na fetalai i ai le ia le tuua ma ia ma matua fetalai foi o le fale Salemuliaga. E ese le taua, taua aua e leai se isi na te vaoia latou e faia lena mea. Leaga o le latou ava ma le latou lauga, o le lauga e puipui ai le lotu, puipui ai le talalelei. Ia ma o latou lauga tapuaia o latou lauga, e oo foi i le tofa i alii. Ae ua ou manatu, ou te talanoa i le sufiga o le ava. Lea la sufi loa le ava faatupu. Ae a o i ai nisi e fia maua mea na, o tanoa igoa o tanoa, ia manaia le faasoa mai, tatou faasoa e po o le a le igoa o le tanoa a le latou itumalo, po o le latou foi afioaga o lo o afifio ai tupu ma tamalii. Ia, e faapena. O le sufiga o le ava, e amata la faapena. Na ona faailo lava, ia, ua e faafofoga foi i ai i aso nei, Lofipo, a, e oo lava i le sufiga o ava, ua ko, ia, faapaia ai lava, faapaia, e moagi ua le iloa e le lauga le nisi paia o le a toe talanoa i ai. Ae a e alu sao lava oe i lau makaka, tuu le makaka a le lauga ia e fai, o le manaia lena. O i foi le ava faatupu, e leai ma se isi e fia umi ni ana upu e fola ai, aemaise lava le tagata lea e sufia le ava. O la i ai le tiute o le lauga ia e tago ia i mea ae aua le lotea fua mea ma le umi. O lea la o tago e faapuupuu atu i le faamatogi atu i le auivi i lona folaga, e faigofie ma puupuu. O lea o le a ou faapea, ia, okay, tulou lava si o matou nuu, aua leaga ou te le iloa la po o le a le mea e tatau lava ona i ai se mea e fai ai le ia le tala. A faapea la o le ava faatupu lea la fai o i le iliili, o le malae lea o le matou nuu e afio ai Toamata ma Taofia ma, ia, ma alalatai ai Saletolu. Ia, e laau tago e avatu lava le auivi o upu e togi lava e fola ai. Manatu o lea ua nofoia le malae o le iliili e le oka ma le aumaga. E olioli ai ona faiva manaia aua le alofisa. Ia, o le laina lena e te, e lelei, aua ne i, aua ne i popole vale foi lele ma, a e manino lava i lau galuega lea e fai, ia, na o le auivi lava lea ou te avatua, ae pule lava le toeaina ia e nofo ia ma faaanoa i lana lava pule ma lona silafia mea e tatau ona fai. Ia, ae o le a muamua ona liliu le oka ma le aumaga e saili se laulau aua le alofisa. Ia, o upu la na, o laina na e lua, o le amataga lena e, o lea ua nofoia ia le malae o le iliili. Ia, e le oka ma le aumaga. O le oka ma le aumaga, o le aumaga lea a le matou nuu alii Lofipou. Le oka. E a ua ou faatulou atu i le matou nuu ua ou faaaogaina ina ia faafaigofie ai na tau faamanino. Ae o le a muamua ona liliu le oka ma le aumaga e saili se laulau aua le alofisa. Ia, ona tau loa lea o vaega muamua. Ou te mautinoa e tele laulau a tama ma aiga Samoa, fai mai e i ai le tino malū a le lilo mai au, e mafai lava ona e tago e tau mea ia. E le faasa ona e tago, o le manaia foi lena. Fai mai o le tino malū a le lilo mai ava na fai ai tofiga a le toeaina i lana fanau i Foa, paki ai lo latou alofi. Ia, faapuupuu lava faapena, e te le tala tele i tua ia na mea. E. E i ai foi le sa le maotua a le aiga Sa Tuala e faapea na palu ai le ava o le tupu o Salemasiga ma lona tuagage o Tuala Tamalelagi ina ua malie i le tofiga a lo la tama. Ia, la e silafia e Samoa lena, na o sina faapuupuu lava faapena e tau ai le, ia, ia, ia laulau iloga ia a ia foi aiga o le atunuu. Ae ua ou manatu e aami le laulau na palu ai le alofi sa o Malietoa ma le Tuimanua i le Taisamasama, aua lo tatou alofi i lenei aso. E ala ona ou manatu faapea, o lou lava lea manatu, ua ou aamia le laulau lea, leaga o la e i ai le Malietoa, o le matou nuu o le Malietoa. A, Malietoa papa e i ai usuga e i ai Komaka ma, ia, ou te le talatala lena mea, na pau lava lena o le mafuaaga. E tatau ona matou apaapa ai i le laulau lea. Ae e mafai lava ona aumai le laulau a, aua a talatala foi le lilo mai ava, ia, o le matou nuu foi o le lilo mai ava. Ioe. O le matou, o le matou nuu foi o le, o le, o le a foi lea, e tala atu lava Satuala o tama taumanava a le Malietoa e lua atu lava tau lava i le, ia, i le matou foi nuu. E, le uiga lena o le upu a toeaiina o Samoa e aiga. A, e te tago se, ia e malamalama lelei i mea uma, ae tago lava lea o ai e fai. Ia, na aami loa lea o le, ia, e mafai lava ona aami faatasi ia le laulau ma le ipu i le taimi e tasi. Foi lele ia tuli le, e, pe a e vaai atu, aua e te, e te, e te tilotilo i, i taga o le aso. O le mea foi lea na e faafofoga ai i le, i le ava na, na, na fai e le, e le Lilomaiava lea na e faafofoga i ai. E le i soona tala uma ma, ma, ma lau uma le mea. E te tago lava oe e fetuunai. Aua a e tago nei a muamuai taitasi mea nei ma, a, ma avatu sina, sina, sina tala o mea, ola, ola, se o ka fai atu, e uma ane ua taagugulu isi tagata toeaiina o le nuu ma le mamalu. O mea na e tatou te tilotilo i ai, ae fai le mea e mamalu. Fai le mea e mamalu. Ia, ae ua ou manatu e aami, ia, le laulau lena, le oka ma le aumaga, aami le laukaamu o le laulau o le alofisa nai le kaisamasama a le Malietoa ma Tuimanua, ma le ipu o le laufuku a le Malietoa o lo o keu i ona eleele sa i Fogaa. Ia, tusa o lea la ua aami faatasi mea ia e lua. Ia o loa lea o le aumaga taufetuli i tua, sii mai le tagoa ma le ipu, uu mai e le isi le ipu ae uu mai e le isi toalua le tagoa po o le a le faiga e fai ai. Ia, e fua i lau faatonuga. E faapena foi la, a uma o lea ua i ai, pale mai loa mea, ua i ai le tagoa, ua i ai le laulau ma le ipu, paga lea, o se vai. Ia, na e talanoa foi lea i nai vai foi a ia e Samoa. Ia, ae ke e faasiusiu lava, e faaiu lava, e ke, e ke, ia o aso ia pei e tala, e talatama ai le tagata ia i le vai o le latou nuu. A ua ou manatu o le a amia le vai na ipu ese po o le vai puese a le nuu lenei, ma ala na puese ma oe, puga e magalo e sili atu nai lo se isi lava vai sa, ia e te tago lava oe e fai le, ia. Ia, e vaai ai foi le tou vai, tou te faapea mai foi outou ia e sili lava le vai lea e paia o le vai na, na tuutuu ifo mai le lagi, le vai na tuutuu. Ia, e pule lava le tagata latou ia, le nuu ia i le latou, le fai, le faleupolu i le faamatalaga o le vai e, o le a aumai e palu ai. Ia, le oka ma le aumaga, aami le vai lea, ia, taufetuli atu i tua omai ma le taulua vai. Ia, o le mea masani ai. Ia, o lea ua mautu mai a o se fau. Ia, tele fau e i ai foi le fau gagana. A. Ia, fai mai e fefe leaga na ulufia e le aitu na e, ia, o le a ea ma le a. Ia, e pule a oe. Ia, amia le fau na fai ai le alofi o, ia, o le fau lena na palu ai le alofi o ai, e ke aumaia lava e oe le fau ia i ke, ia, faapena foi, valaau foi lea o le aumaga, amia le fau, ia o atu foi i tua aumai le fau. Ia, a uma ua mautu mai le fau, ia, ona e faapea loa lea, ia, ua i ai totoga ia, paga lea e lelei ona aami le tausala e luiluia le alofi o le aso. Mea lea, ia, e tele lava tausala a Samoa, Ia, a o le makou lava nuu ia, afai lava o le makou nuu, ia, amia i limanoa e na te luiluia le alofi o le taeao, ia, ona oo foi lea, le oka ma le aumaga, amia i le ganoa e afio mai e luilui le alofi o le taeao, ia, ona faapena. Ia, o isi nuu e te vaai e matua ta mai lava le faailipu, pei o le sau o le taalolo foi lea le molimoli maiga o le. Ia, o isi ta te vaai atu ua tafutuli atu taulelea, ua pei foi lele e faauouo mai talofa e nai kenge ai a o alu atu ai lava ma le afu, le afu o nai o nei alii a ua o atu lava e fia pipii lava i le kenge. A o le mea ia, o le a lava la le auala e iloa e le aumaga ia ma le afioaga e mamalu ai le faiga o le, ia. A le tele lava na ou vaai, o le taimi lena te tei atu faalogo atu ua ta mai le faailipu ae momoli mai. Ia, pe momoli mai foi le manaia o le matou lava nuu o le oka, mia le oka e afio mai e luiluia le alofi, ia e pei e ono mea lava o le nofo mai o kenge, ioe. Ia, e faapena lava. A uma, ua taunuu ua i ai mea uma, paga lea, o fea la se ava a fai ai le alofi? Ia ona faatoa fai foi lea o autala o a ituaiga ava, o le ava na tu i fea, o le ava na a, o le ava na a. Ia, amia le ava e, ua le alofi, ia, sii mai loa e aumaga le ava. A ona taunuu lava i lalo fai loa ma lau faatonu. Ia, lipoi le ava. Le oka ma le aumaga, nofo, ia, faasasao loa i luga. O le a le ituaiga nofo foi lele. E sauni o lea la aumai le ava. Ia, e eseese lava afioaga ma latou faiga, a o le telega lava e faapea le mau o aso lava ia sa mai i le ava. A mai o lona uiga e se i tulou e mama, ia pei lava foi ona talanoa ai talu ai. Ia, e i ai la le ituaiga mama e mama malu ai, e savali atu le aumaga ma le ma le ma le laulaau e ao uma mai lava mama ava, na aumai loa lea ave i totonu o le kanoa, ia ona faatoa gaoioi loa lea o le tausala e palu le ava. Ia, o le ava lena lea la alu ai le tatou. Ia, a la lava ua i ai auala o le saogalemu i nei aso ua fetuunai i ai, o le mea lava lena ia la e silafia e le faleupolu le mea e fai. Ia, e eseese la i afioaga. A uma loa ua, ua asu ma ua iloa loa ua usi le ava, ia, ona amata loa lea ona alaga le ava e le tagata lea e tufa ava. Fai le galuega a le tufa ava. Alaga le ava. O le a tufa le ava. Alu alu lava, e le mafai la ona pakia le ava. O le telega lena o ava faatupu. E le pakia le ava seiloga ua uma ona taumafa le tupu, po o le alii sili, po o le Malo faapitoa na mafua ai le faamoemoe o le aso. Ia, e tauasu la, e tauasu la e, e a foi lele e tau ava, ia le ava ma sasaa i o i ipu a le a tafai la e nonofo mai o. O latou na e tofoa le ava ne i te i ua alu atu e oona, ia o le aganuu sa i ai. A, ona o le faaeteetega e faapea e tasi le ava na gaoi e iku, faalao le masina ae omai e iku gaoi le ava, le ava la lea ua igoa nei i le aso o le avaava iku. O le faaeteetega la i ai e le atunuu, aua ne i sao mai le ava na i totonu o le ava lea, ina ne i ona faapea o le ava e mamala toe o ona. Ia, ona fai lava laia lea, e asu lava le ipu. O isi la ava faatupu e faailoa po o a lea o le ava. Aua e manatua o le ava lea i fafo, o lea, a, e faaaoga foi i lea, e i ai igoa o lea e faaaoga ai foi. E faapea la, e 10 lava lea o le ava a le aiga Sa Tagaloaalagi Mamaga sa i ai. Ae ina ua faalao le masina omai loa iku gaoi loa le ava na e tasi. Lea la e ala ai ona le 10 ia ipu e asu, ae 9 ipu, e 9 lea o le ava. Ia, polokalame o i luma ona talanoa lea i lea o ava ma isi totoga. Ae o le taimi lena e uma loa ona ave ipu e 10 ma saasaa i le ipu a le tafai po o tafai la e i luma i o. Ona inu loa lea o le aualii lena, e tofo la tama. E kofo, a kofo atu loa e magalo, ia ona faailo mai lava ia lea o la e lelei le ava. Ia ona faatoa ave loa lea o le ipu aloaia le ama a le kupu, ia po o le Malo faaaloalogia o lo o mafua ai ma autu i ai le ava faakupu o le aso lea. A uma loa ona avatu, ia ona taumafa loa lea. E uma loa ona taumafa le o lo o faaulu i ai le aso, po o le Ao o le Malo, po o se tamaaiga, ia po o le taitai foi o se Ekalesia, ia po o se Malo faapitoa mai fafo ua mafua ai le aso. E uma loa ona faatoa paki loa lea o le ava. Na ona uma ona inu o le taimi la lena e faatoa paki ai loa lea o le ava. A paki loa le ava, ia ona inu loa lea o isi Malo, pe afai o i ai nisi Malo o lena aso. Ia, e masani la i isi afioaga e le mafai lava ona moko fua le ava. E moko lava i le masani ona moko i ai le suafa e moko i ai le ava a le afioaga po o le itumalo po o le aiga foi. Ia, o le o lau talanoa atu lena i lona otootoga o le a foi lele o le o le o le vaega lea lea e saili ai le ava ma tapena ai le ava. Ia a uma loa lena, ia ona faatoa e fai la le galuega lea e lu'ilu'i malie, a o lu'ilu'i la le ava i le taimi lea, o le taimi lena o le lauga. A, ia, e te vaai e alu ai le lauga. E faaifo lava le lauga, ia ona faatoa fai loa lea o le galuega lea o le molimoliga o le ava, le tauasuga o le ava. E fai uma lava e le tufaava le alagaina o vaega ia. Ia ona faatoa momoli ai loa lea o le ava ina ua maea, ua uma le galuega a le sufi ava, ua uma ma le lauga. O le lauga foi e le umi ni lauga o le aso lea. Uma ma le lauga ona ave loa lea o le ava ma paki loa le ava, ia ma faaifo le, ma moko le ava i se isi o le afioaga e fai ai. Ia, o lau talatala atu lea i le otootoga o le sufiga o le ava. A ou te iloa na e te silasila i ai, e eseese lava foi, e i ai lava nai eseesega i faiga a le faasologa a lea afioaga po o lea itumalo ma lea itumalo. Ae pei o na o se auivi faalauaitele lea ia ua ou avatua mo le sufiga o le ava. Ia e, a e manao, ia e, o le mea o le tagata ia e tapenapena mamao, e te alu atu e fai ua e malamalama, fai sina tala o lea tanoa, fai sina tala o lea le fau, fai sina tala o le ipu, fai sina tala o le vai, mea fai sina tala o le tausala. Ia, e faapena. Ia, o le o lau lea talanoa atu Lofipo mo le lea foi vaega o le ava faatupu lea ua. Ia, ae taua foi le faasoa mai o le atunuu pe afai o i ai nisi e i ai foi e malamalama i faiga a latou foi itumalo ma ia, o le tatou o le tatou polokalame fautasi, ia e taumafai lava e tatao i le a foi lea i le agaga o tatou tu ma aganuu e tatau pea ona faamanatu. Leaga e tasi lea vaega taua lava o le aganuu, o le ava faatupu. A e malamalama la oe i ai i le fauga ma le tapena, ia na foi ua e molimau i ava faatupu na e maimoa ai Lofipo. Ia, o le faasoa atu lea ma le faaaloalo. Malo faafetai Tuipe. O manatua foi faasoa mai foi se tasi o tamalii i le tatou polokalame i luga o le YouTube le vaiaso talu ai. Ia, sa aumai foi lana tuualalo, maimau e pe ana atoa se 2 itula o le tatou polokalame. Ia, afai foi o faafofoga mai ia le sui lea sa faasoa mai, ia atonu e i ai se taimi, a o le taimi nei, ia o tulaga lava o nai taimi a ua faatulagaina e le polokalame a le leitio, lea ua mafua ai ona e tasi lava le itula, ia ae avatu lava le isi afa itula mo le faasoa mai a le atunuu. Ae ua ta oo i le vaega lea, pei lava ona ou fofola atu i le ava faatupu, ia e manaia foi lau folasaga o le o le a foi o le sufiga o le ava, pe foi o le sufiga o le ava lea sa sufia e Tevaga ma Vaifale. E ia te au ma lou tilotilo e pei foi ona e talanoa i mea tutupu i totonu o lo outou alaalafaga ma totonu o lo outou itumalo. Pei o mea ia e ave i ai le faamuamua a le tulafale sufia le ava faatupu. Ia faataitaiga e pei o le mea lea ua e fetalai ai Tuipea i le sufiga o le ava lea te agai tonu lava i le a foi a Leota ma le Aumaga i totonu lava o Samata latou. Ia ma talatala ai mea e sa tutupu i le alaalafaga. Ia faapena foi i le matou nuu. Ia pei la o le faataitaiga i le mea lea sa fetalai ai Tevaga, na tau la le vai fai mai o le maliolio. Ia ae sau ai tua ma, ioe, sau ai tua ma upu fai mai le faamatalaga a Tevaga, sa tofu ma lemo i le moaga sausa. Ia ala lea ua kali faalumaga ai le tuamasaga. Ia vaai le manaia o le, e pei la o lau folasaga lea na aumai, e manaia. O le aoga ia ma le taua, aua e moi lava o le tele o a foi o sufiava ia e seasea faalogologo ma le totoa, aemaise lava o alo ma fanau i mea nei, aua e ese lava le sufiga o le ava faatupu, ia ese foi le sufiga o ava e taliga o Malo ma mea faapena. Ae manaia e atonu foi e faasoa mai le atunuu, aua o lea ua e taua le laufutu ma le lautaamu, ia aua o mea ia na aumai i le tala. Mea sa fai ma o le kanoaava, sa fai ma laulau lau taamu, ae sa fai ma le ipu tauava le laufuku. Ioe. Ia o lea ua o le manaia ia. Ae ia te au lava ia i nei mea, e tilotilo lava le faleupolu, po o le tulafale i totonu o lona lava alaalafaga ma lona itumalo, po o a ni talaaga, ia ona nofo lea ma fatufatu ai mea faapea. Pei la o ia Tevaga ma Vaifale lea na ou faamalau atua, e faapea foi ia le folasaga manino lea ua aumai i lau fetalaiga Tuipea, malo, malo le faasoa. Afai foi o faafofoga mai le atunuu, ia, manaomia le tatou galulue faatasi. O lea ua latalata ina ta le 9 i. Manaia leo pe a ma le maua foi ni nai fesili se lua, ia ua uma ai foi ma le tatou Lea o ni faasoa. E tau faapena se lagona i le tatou kalame. Sa faafesootai foi le fetalaiga ia Seao ua le maua fesootaiga ma tulafale ona o le pisi feau ma galuega. Ae o lou lava faanaunauga lea ia faapena foi se finagalo o lau tofa Tuipea. Ou te talitonu foi le toatele o le atunuu o lo o mai pea le latou lagolago i le polokalame, a ia lava se taimi ta te faasoa ai, a o la e faafofoga mai. A maua lava se taimi e faasoa mai, ia aemaise o le afioga ia Mapusua e masani ona valaau mai si toeaina matua o le tatou polokalame ua leva ona faasoa mai pea, ua isi ua fai i lagi le folauga o le Ua i ai le tatou valaau Tuipea ma po faamolemole. Ia, lea ua tatala le tatou laina. Na ua i ai le valaau. Ia, faatalofa i le valaau. Faatalofa Saleula. Ia, soifua manuia, oi suafa. Ia, o Tui. Tui. Ia. Alo, soifua. Alo, ma le lagi mama, Tui. Ia, aumai lou finagalo. Ia, leai, o au e le masani ona ou vili atu i le tatou polokalame, ae te i ua ou faalogologo atu nei o talanoa i mea lea o le ava faatupu. Ou te le tele tele sou malamalama. Ou te tele lava ina ou faitau foi i tusi sa ou faalogologo foi i le polokalame i le faaiuga o le vaiaso lea. Ia. O tasi nei nuu sa masani ona faia ava faatupu, o nuu nei o matou. I fea le alaalafaga Tui? Vaiusu. Oi, Vaiusu. Oh, ia. Ou te le i ai i le vaitaimi a le toeaina sa Sofia. O le matou nuu foi mai sa faia le ava faatupu i le talaga lotoa foi lea ma ia Monike i le 1965. Faapea la sa faatau ai unia ma foi lele ma ua vaitaimi na vitali atu tatou a e le i taua se puleaga faapitoa a. Sao lava. Ia, o le toeaina sa e lelei a mai faatau ai le o la o le pia i le Ulumoega sa tui ai le lauga. Ae te ua ua alu le faiga o le ava. Ae pei la ua fai uma atu e Ulugia ma le lauga. Tu mai loa le pia mai o le a le lauga faiga ua uma fetalai Ulugia. Ia, o mea toeaina, ua toeaina. E moi ia. Ia, o ua o tele alisi a faatupu lo ki Samoa sa faia le matou. O le isi lea sa faalogo foi fesili Alofi, o ia, ia Saleau. Tau anga silafia kui pea i faamaumauga a le Ekalesia. Sa faauka ki le pia le afe le afe. Katiga i le pio o le 1973, sa fa i Tiafau. I Tiafau. Sa fai ai le ava faatupu, pei lava o Solosolo sa faia le ava faatupu. Solosolo. Nga sa sa veve sa faatau ai tufuga o Asau ma foi gale ma soifua o Falealupo i le faatau. Po o ai e, ma sa moulu ai ia. Sa moulu ai Falealupo i le itumalo uma ma kia mai tuau i le faauga lea o Katiga i le Pio. O ke maua uma ngā mea i faamaumauga i le tusi tuuina toeaiina o tupua. Ngā la, lea la i ai, aua e le pepelo faamaumauga ka. Aua o le taimi na o la tufuga ia, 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 ia tupua Kamisese. Le la se whina wai tufuga ma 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 soifua i le lauga. Po o ai e lauga. La, la, ia, ngā foi la faapea mai, sa moulu mai le itumalo i le faauga lea o Katiga i le Pio. O le foi lele pei o le manaia o le faasoa lea ua oo moi foi a e fai foi sina ou vaivai foi a lea ou te faalogologo atu nei i le faasoa a Tuipe, a o la e malamalama lelei Tuipe i tagoa ma aa, ia, pei o le mea, o le pei la o le mea. O le mea lea lea pei e aua o lau mea lea e vaai ai, le isi ave faatupu lea na fai nei lea sa fai e Vaimoso i le taligamalo foi lea o le Divine Mercy lea sa fai, sa fai e Vaimoso. Lea sa fai e Vaimoso. Ia, o le pei o le mea lea e tau vaai atu tau tuliloa e Saleaula. O le a le mea e fai la, ua e silafia lelei, e mafua, especially ia ia le Ekalesia Katoliko, ona o le o le o taligamalo, e ave pei o le mafua ona fai taligamalo ona o ni malo foi, ona o le Vatikana, pei o le o tagata ia e aumai e omai e represent, e le o la e omai i le Vatican, aua foi o le Vatican e recognize o le isi foi malo pei o Niu Sila ma Samoa ma isi atunuu, na e le gata o le lotu, a o le Malo, pei o le mea na, na na pei o le mafuaaga lena e oi lelei. O le faauuga o foi na o Alepaki, ou te le iloa, pei lava o le auvaa sa faia lau faauuga. Pei lava o le auvaa na, ou te le iloa lelei, a o lea mautinoa lava o Solosolo sa faia le faauuga a Katiga i le Pio i le 1973, a moulu ai sa i le itumalo foi lele o Tia mai Ituau. O e na foi silafia ai Tuipe o le moe ma le tau o le a moulu o le o le foi lele pei se faiga oi lele faapea mai ia pua tupopolu pauga oe ma ma le ma le a pei o le mea na pei e oe ma se faiga moulu ma faakalolu. Nga pe ua fai le nofo se iuli a moulu le itumalo ia ma ko foi lele ia ua ese foi nei aso pei ua pei la ia. Ua o le isi mea na ou tilotilo ai, le a faatupu sa fai e le Leulumoega i le faailogaga 50 tausaga o Samoa Tuipe Akoga. Ia, sa moko i atu i le epa le le foi lele le ava. Le ava. Le ava. A o le mea ia pei o le mea lea na ou fai e a pe moko ai atu ala ko le afua. O ia se makai i ngā le itumalo, ia ou te le iloa la ou te le fesiligia le mea. Ua matou, o le mea lea o le a faatupu, na o le Malo a faaaloalogia lea i ai, ma le sui ma le ao o le Malo, pe afai o sa moko loa ia te iuli ia matou. Pau pau le ava. Na le ao a le Malo, o i na le na le po le kovaga le moa, le isi mea na fai le magogo le kovaga le Australia na lago. Na le ava mua le kovaga, a o le Malo moko loa ia te iuli uma le ava. Mea na, le taimi nei na alu atu nei a le pati a lo ke nei, au faalogo sa fai le ava foi la ua afio atu a le pati o le matou taga faku. Sa fai foi la le ava. A le mea sa logo fa mamua ia i le kopo moko loa ia te iuli, ia ia moko loa ia te iuli uma loa. O le faiga saoga na le a le mamalu foi lena. Na la ua lea pe la le mea lea na ou maua atu nei ia ia Tuipe'a. A le Malo a ma le o ngā tagata le autu i le faatupu ia ma le Malo Samoa. Ua le isi ava le na faalogo po le na fai Divine Mercy. A le na langa o Maungia. A o vai mili ngā sa moko i la pa vai le mare. Vai mili ma kuala kusa sala ma kuala ngā ka moko i ke au ia o la tau i le ia. Ma ma i o na u so so aku ngā au e le o lo ke faalogo ko i mangi o lo. Alo. Alo, faafetai Ulugia. Ua karu ngā Alo, faafetai. Malo faasoa. Ia, malo foi ia te ulu ko ina. Ia. Pau a lea koe pea ia, tau fai whaalelei mai tatou TV Samoa, tatou upu mana. Ia, manuia le afiafi. Faafetai. Faafetai. Faafetai Tui. Ia, manuia foi malologa i le afiafi. Faasoifua ia. Auē le isi valaau po ma tui pea. Ia, faatalofa i le valaau, malo le onosai. Alo. Talofa. Na ua maua lou avanoa tama. Ia ua maua le avanoa. Ia, saunoa mai, na ua maua mai lou avanoa i le polokalame ma le faaaloalo. Faafetai, faafetai mo le avanoa. Faafetai mo le avanoa. Ia, saunoa. Alo. O le suafa faamolemole. Ia malo le soifua o Vaitini. Malo le soifua ua faalogologo atu i lou siufofoga e masani lava ona e valaau mai i le tatou polokalame. Ia malo le soifua maua ma le lagi e mama. Ia faafetai. Faafetai mo le avanoa. O le mea lea o le ava faatupu, vaeatu le faafofoga a Samoa, ia aemaise foi outou o lo o faataiulu i le polokalame. Manaia ia, o le manaia o le o le manaia foi lea o le a lelei le faiga o le ava faatupu i le mea e maua ai le vai, mea e maua mai ai le ava, le mea e maua mai le fau ma le kanoa, o le tausala ma le tautu, ia ma le faaiuga o le upu o le ava faatupu. E ese le manaia. Saunoa mai tama. Ia, o le a faapea e tai pei la o se faataitaiga tai pei o le ipu. Ia, saili le ipu, ia faapena foi ona tautala i le mea e aumai ai. E le tauaa la tautala. A oo foi ina saili le tausala, ia ona faapea lea o le faamatalaga, ua ita o salo tofiga o Samoa. Ia ou te tautala au i le tausala a le matou nuu. Ia. Ioe, afio mai a Tuua ma le uluai alii na te paluina le agatonu. Ioe. Ia saili le tautu, ia Laauli ma le aumaga, sa sauni mai se manaia e tautu ia le ia le agatonu. Ioe. Faapena foi la ia le i le ipu, a saili le ipu. Ia e faapea le tala, ae a le ipu na tupu, ae a le niu na tupu i Tanumafili ma Vaitoelau a pau e le pale mule foi lona mata, ae mai e tauao i ipu o le taeao. Ia saili le vai, ia pei lava o le vai foi lena e na tautala ai le sufiga o le ava na na o atu le fasiga i tai i Tanumafili, na foi na tautala ai le failauga na na ou tilotilo atu o tautala i le sailiga o se vai e se ava faatali foi aua le o atu o le a le fasiga i si o matou nuu. Ia manaia foi ia lana ia faakautaga. Malo lava foi le e o ai e iloa ai ia le failauga tapenapena. Ae le o le ituaiga lauga foi lea seiloga e o e saili meaai mo mea o maliu ma saofai, ia faatoa sulu lea o le ia mulimuli i tua o le isi matai. Ae manaia tele tou polokalame, e ese le manaia o la outou taitaiga na aemaise foi le tele o nai isi foi suafa matai talavou. Ioe. Tuai ia nai isi foi tagata ua matutua ua umi lo latou soifua. Ia malo lava ia le tautua i o tatou aiga ma o tatou nuu aemaise le galuega a le Atua i so o se ekalesia. E viia ai le Atua i lana meaalofa i lo outou soifua ma lo tatou ola. Faafetai mo le avanoa o Vaitimu. Faafetai. Ia, faafetai. Manuia le polokalame. Faafetai lava Vaitimu i le faasoa mai a ke o matua, ia manuia foi malologa i le afiafi. Ia. Ia feiloai i le vaiaso fou, ia faasoifua ia. Ia, faafetai. Nei si valaau la po faamolemole. Faatalofa le valaau. Talofa. Talofa le tatou valaau. O maua mai. Ei la ua leai se valaau i le taimi nei, loto ma le agaga faaaloalo. Pe a la ua fai langa loku moe, sauni e fai se malolo. E malo faafetai. Ai, A maua se isi alo le taimi pale. ona toe Ia, valaau gaua. mai lea. Ia, na ua i ai. Ia, faatalofa le valaau. Talofa. Lau mo le avanoa saunoa mai tama ma le faaaloalo. Afiafi manuia i lau ko whakaiko po leo E, kaisoa. soifua manuia Soalo. Ai. Ia, soifua manuia Saleula. Ia, lea ou te tau valaau atu pe a uma le polokalame a lea ua e valaau mai. E faatalofa atu foi i le igoa matua ia Tuipea. Malo le soifua ma le lagi e mama ia te oulua o tautai o le atunuu. Ia malo foi faafetai ia te oe le uso ka uso atu. Tai, talofa Soalo, malo le soifua. Ia, Faafetai o lea ua e valaau mai. Sa oi, e vave a si kama'i mataupu lea, leaga nga sa oi ngā i Melbourne, a. Ua galo ala ia unga o vili aku e ka ke wheiloa, ia e ui o lea, ia, e whai, e whai kaimi le alii, a. A sa o le fai fai aso pe le alii, karo fai. Leai, a ua ou vili aku, nei ua ou faalogologo lava i lenei afiafi, matagofie ia o le tatou polokalame. Lea foi Faafetai ua ou Soalo. faalogologo atu lava ma le totoa i le igoa matua foi ia Tuipea ua faailo tulaga ia e tau i ava faatupu. Ia, e le toe tau faaopoopo atu ai se manatu o Soalo. Pau lava lea o lou faafesili, ona o le o le tagoa foi lea ma le ipu a le Malietoa, a, o le laufuku ma le ma le laukaamu. A. Ae na ou faalogologo foi i le faiga i le isi toeaina matua lava lea, i le faiga foi o ava nei ava nei. Na faapea i le tala a le toeaina, a, aami le vasavasa o le Malietoa. Vasavasa. A o lea e pei a le faatatau le tagoa. A. Ia e sao. Ia lea ko na le pauga o le vaega foi na le na ou fia faaopoopo ma ou fesili atu ai i le fetalaiga foi ia Tuipea leaga o le tama na na sa tau i le papa lona gafa. Le o e tau ai ko le vasavasa alofi ea a. Ia, pei lava la o faapena le na ou faalogologo i le toeaina lea ona fai le amiga o le o le tagoa, ae fai mai, aami le vasavasa o le alofi, a, po o le vasavasa alofi. Ia, manaia. Ia, na le pauga o lou faaopoopo foi na le ia a o le isi faa ia. Manaia Soalo, faafetai lava i le fesili. Faafetai lava Soalo. Masalo foi e i ai nisi e i ai ni o latou finagalo e fia faaalia i ai. E, o le ala foi lea o le avatu o le, e tatou te iloa ai le igoa o le, o le laulau. A, o le vasavasa o lona uiga, e, e, e uiga uma lava i le, i le alofi lea na fai i luga o le vasa. A, e le taisamasama, ia o le laufuku o le, o le mea na tafeafea atu, na na tauasu ai le laava, ia, o le laukaamu le tau a isi, ia a o isi e tau o le vasavasa. O igoa lava e auga uma i o i le mea na, na maua mai ai le igoa o le, o le, ia, aua e manatua foi o le laukaamu, e ese foi le igoa o le koga ia, o le laukaamu na tafea e ese le mea na, na maua atu ai. Ia, ae i ai foi le mau a isi o i ina foi na maua mai ai lena mea. A o le koga a le Malietoa ia, o le laukaamu na tafea e i ai foi le tala na maua ai. A o, o i, o le ava, o le alofi, ia o mea uma ia na a faaigoa la isi o le vasavasa tatou te iloa lelei lava o le, o le, o le, o le tagoa lava lea na fai ai le la, la alofi i le taisamasama. Ia, o, o lata ita lea, a ou te iloa foi e i ai so, se, po o i ai se isi ou finagalo Soalo, e, ia, ae pei o lau lena foi tilotilo, po o le vasavasa, po o le laukaamu. Ia, ae manaia atu le vasavasa pe a faaaoga, leaga ua, o le laukaamu lea ua faaigoa ai le, e le o le laukaamu la le koga, a o le laukaamu kafea. E tatau lava ona pipii ai le kafea leaga o i ina na maua ai le igoa o le koga a le toeaina. E, ia, leai o le, o le, o leaga o le faafesili foi lea o le tatou polokalame, a, aua ou te iloaga vasa lea na maua i luga o le vasa. E lona uiga e faapitoa lava la na o le Malietoa ma lana tagoa, a. Ia, e tailo, o le mea i atu ai le tatou polokalame. Ia, o le isi vaega na i le, le faatinoga foi lea o le, o le saili mai ai o se mea na maua ai le fau, ia o saili mai o se mea na maua ai le vai, a, ia. A, sao lelei ia. Ua leaga le vai lea ia matou le vai aisa le na o atu tama faataeleele ai na. A. Ae faafetai ia Alofipo mo le tatou polokalame. Malo, faafetai E sili Soalo. A Soalo. E sili atu la le vai lea ia matou i lo le mea lea na mele e o le Gagaifomauga le vai lea lea ua ia matou. O ngā foi la e aumai le vai ngā kau kūkū, a. Ia, Faafetai Soalo. Lau tofa Tuipea, ia faapea foi Ia. Ia, fesoatai pea Falapopo. Faafetai foi, malo foi mo le polokalame. Polokalame, Soalo, ioe. malo lava mo le polokalame. E lelei, o le lelei foi ia e aoga mo le tilotilo atu o le tupulaga se i tulou. O le tilotilo foi ma le faalogo a le tupulaga o la e talanoa mai le tagata o le latou lava saofaiga o le la. Ia e le faapea e tauatama lau fetalaiga i le kuua, ae pei o le o lou o lou soifua pei o le e te tagata. foliga laitiiti ia maua ma Lofipo. Ia pei e manaia lena mo tupulaga. Ae faafetai lava mo le Faafetai lava polokalame. Soalo, Malo. faafetai foi mo le polokalame. Malo le polokalame. Leaga e i ai foi le isi vai lea na ou tau faapea atu ai Lofipo, i ia Mataupu, ia o le vai la na e le mafai ona faamatala na leaga o le vai o le Tuifiti. Ioe. O vai e, o vai e i tua vai ngā. Ia. Tatou polokalame. Faafetai Soalo. Ia. Ia, manuia malologa le afiafi. Malau atu. Ko ia, ia Ia, soifua. Soifua. Valaau mulimuli Lofipo ma Tuipea, faamolemole. Ia. O le tatou valaau mulimuli lea, faatalofa i le valaau. Taualuga e oe le tatou po. Alofa lava. Oi, soifua manuia. Mapsua. Alofa. Faafetai mo le polokalame. Oi, mea ua le valaau mai Mapsua. Ia, faatalofa i le valaau, oi le suafa. O Makisi. Ia. Soifua manuia e ke o toiga. Faamalie atu. Ia. O lau fesili e le alu tonu agai i le ava faatupu e pei ona autu i ai le polokalame o lenei afiafi. Ia. Ae ou te fia fesili i nisi o taga ma faatinoga a tulafale ma tamalii foi po o e auai i le pe afai se alofi o ni malo e taunuu po o se usu foi e se nuu, se afioaga. E masani e i ai taimi ou te vaaia e a asu atu le ipu foi lea po o se ipu a se tamalii e oo lava foi i le aufaigaluega faifeau, ia po o nisi foi o failauga, e le gata i le nuu ae faapea foi i Malo. E masani a uma ona taumafa le ava, ona alu atu lea o le toe tamoe atu le tautu e aumai le ipu. E le i oo lelei i o le tautu ae pei ua ae togi mai le ae togi mai le ipu e le tamalii po o le failauga sa sa taumafa. O le a se finagalo o le polokalame i ai se i tulaga faapena? E se e tatau ai, e matagofie, o se mea e tatau ona fai lea tulaga. O le faafetai lava mo le fesili ia te au le tama matua. Ou te, ia te au lava ia, o ia te au ia ou te le lagolagoina le vaega lea. Pei o se tulaga e le faaaloalo. E pei o, ia te au ia pei ni mea, ai lava o ni mea sa fai e toeaiina i na ona po. Ia, a ua, ia te au ia e leai ni faamaumauga pe i ai se tala o lea mea. Ae ia te au ia, ia te au lava ia na o sou manatu. E le fai ai le manatu o le finagalo o le polokalame, ia te au ia e le o se faaaloalo lea vaega. Ae faafetai o lea ua e laga le mataupu lea Makisi ae. I lau foi vaai e pei e le se tulaga faaaloalo. Ae na ou fesili la i le isi toeaina ina ua uma le alofi lea ma le ava lea o le feiloaiga na fai. Na ou fesili lea i ai i sona manatu i le mea lea na fai e le isi toeaina la e alu atu le tautu e aumai le ipu ae togi mai i ai. Ia e magu le lelei o lima o le tautu, ae na magu e pau i lalo le ipu. Ae fai mai le tala a le toeaina lea na tali na ma talanoa. O, e i ai le mea la e le fiafia ai le toeaina lea na inu. Lana ipu. Pe le o fiafia i le taimi na inu ai, pe le o fiafia i le po o le umi o le fakau, po o le fiafia i ni upu na fai i le lauga. Ioe. E i ai mafuaaga e ala ai ona faapena, e pei o le reaction i ngā isi matai ma isi toeaiina, pe a i ai ni mea faapena e tulai mai i totonu o le alofi lea, aemaise le se feiloaiga mai ni Malo, ia ma le faiga foi o se ava i totonu o se afioaga ma se alaalafaga. Se i faaali atu se finagalo Tupea. So, Ou te le ioe i se finagalo, se finagalo faapena. Leaga o le ava, e pati loa le ava ma tauasu le ava. O le taimi lena e faaaoga ai e taumafa tagata i le ava lea na faapea le tulafale, ua mai vai ae suamalie ava. E le o se taimi la lea e toe faaali ai se le malie o se isi. Le mafai ona e inuina se ava, o le ava malie, o le ava magalo, ae i ai ni uiga faapena. E sao la, ou te le ioe foi au. Tutusa lelei lava uiga na ma mea ia ua aliali mai nei mo mea o faafiafiaga i siva. Ua te i lava ua tafutuli mai fao ae manao e tu atu ai le vae o le taupou i luga. E le ni mea na, o mea o, se o mea na a le au ogaga. A lea ua te i lava ua alu alu lava lea la pei lava o se tu foi lele. A o mea na, o mea a ogaga, o le le mafaufau lena mea. Ia o isi tagata e o atu, ia na matua savali mai lava lea o le tege faaali le le fiafia, matua tu vaelua ai i luga. Talu ai, le fai o mea ua amata ona fatufatu ane i luga le mafaufau o le tagata. A o mea e fai ai i ni taimi, o lou foi lava lea talitonuga e sao lelei le tama lea. Ou te le ioe foi sao ai oe Lofipo, ou te le ioe au e le o se tu na ma se aga o le ava, o le sauniga mamalu lava lea a Samoa. Leaga o upu ia e faamanuia ai ava, o upu na e fai mo le manuia o tagata. E le mafai ona e faoia se avatu sau faamanuia sau ava ae la i ai se mea e te le malie ai. E le tatau la ona e inu le ava. Ae le tatau ona fai ai ni uiga faapena. O le ava o se aganuu mamalu o Samoa, ia, e tatau ona fai mamalu lelei. Malo faafetai. Ia po o faamalieina le Makisi lou finagalo. Koe lua ngai au tamai fesili ia. E afaina? Ia. E mafai ona goto i se faifeau se agatonu? E fua i le aso. O taimi lenei, ia, o ai foi le suafa? Makisi. Makisi. E a foi o le taimi lenei, ua ese foi suiga o le, leaga ua e le mafai ona tatou alofia, ua ave lava le tatou, ua tau o le ao o faalupega ia faifeau. Afai la o se sauniga po o se ava po o se feiloaiga faalelotu, ua mafai le finagalo o failauga o le Ekalesia ona fai se mea faapena. Ia, e moi lava e le mafai ona tatou alofia o faifeau ua ave mea, ua lafo mea seu i ai ia le aganuu. Ua faatietie i luga le galuega a le Atua. E mafai ona moto i ai pe afai e tatau ona moto i ai. Ae o le ona o se ava faalelotu, o se ava e mafua ona le tauaofiaga, ona o se tauaofiaga faalelotu. Ia, ua mafai lava e isi tulafale ona i ai lo latou finagalo, ae te manatua foi, o le, e i ai le aganuu, e i ai le agaifanua. E i ai foi le agaifanua e oo i Ekalesia, le saofaiga a Ekalesia. A feiloai ma o latou taitai, e i ai a latou tu ma latou aga e le mafai ona tatou alofia. A o le fesili la pe tatau, pe mafai, ia o lau tali e mafai. E le mafai ona ou faapea o ao faalupega, a ou te toe nofo ma fai mai leaga e, leaga e le o ni matai o mo mea o kalu, ia o upu tuulafoai ngā upu. O matai o le lagi, o le a le tatou mea la a ave ave, Ma o pogi, ma o pogi, ma ave i ai e faaeaea o le ao faalupega, ae koe, koe faiga faa... Mea foi nā isi ekalesia, e mama, e le sogo lokea. O le aganuu e faamamalu e matua faaeaea i le... I le Manaia le, manaia le fesili lea, le vaega lea. O le fesili lea, e se le taua. Aemaise, aemaise o atunuu i fafo, ia le i ai le pulega, le EFKS, ia le sinoti le Ekalesia Metotisi. Pei la o i le tauala mai le fesili a Makisi, aua o Samoa ia, i totonu o nuu ma alaalafaga, e le mokoe se faifeau se, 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 se ava. Ae pei o le agaga o le fesili lea e saunoa i ai Makisi i lau tilotilo atu i ai. O tatou ia e nonofo i fafo, a potopoto le pulega, potopoto le sinoti, po o ai lava ekalesia, pei e faapena. Le tauala mai ai le fesili lea. E pe e manaia le fesili ae O le taligamalo. Ke manatu le fesili lea e faaauau e faaauau le vaiaso le fesili lea Makisi. Se aumai foi finagalo o le atunuu aua e lelei lava le tatou vaa e fautele ae manaia le fesili. O le taligamalo o le matou a si matou autalavou. Ia, na susu mai ai le faifeau ma lona faletua ma le laau talavou mai Samoa. Ia, ona tali lea e le matou autalavou. Ia, ona ou manatu lea e faaaoga ia le, le avanoa lea e fai ai le aoga faa-Samoa le tamaiti e, e aoao ai le faiga o se ava. Ioe, sauni matou e fai se ava ma tapena le ava, tulaga uma o le ava e pei ona i ai. Ia ma vaai foi le, le alo o le faifeau e, e sauni e sau e palu le ava. A leai se alo o le fanau e talafeagai, ia aumai sisi tamaitai po o sisi tagata e talafeagai o le nuu. Ia, ia ona fai lea o le matou ava. Ia, e taunuu mai le faifeau, na o laua foi, ia, ma le faiaoga sa o te le iloa pe tiakono, ia ma le tupulaga talavou o le aulotu. Ia, ona matou feiloai lea po o le 10, ia fai se matou tatalo puupuu. Ia, ona fai loa lea o le matou ava. Ia, ua, ua fai lauga a tamaiti ua leva ona aumai e sauni mai mo le faamoemoe lenei ma le feiloaiga lenei. Ia, masalo o i gā tonu le, le level lea e, e, e fuafua i ai lau lua polokalame. Ina ia maua fanau ia e fia iloa se mea i le aganuu. Ia, ia, o le mea la ua tupu, ia ua inu mua loa le isi faifeau, ia, ae moko i le isi faifeau le, le ava. Ia, o, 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 o a foi faasavali alu o le ava, ia ona feinu ai lea o, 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 o le tiakono na i ai, ia, ma, ma nisi tagata e, o la foi, o sa matou i ai le, e le toatele foi nisi o le aulotu o le aso faigaluega sa o ai tagata ua le mafai ona oo mai ai i le faamoemoe. Ia, a le, o lau lena fesilialiga, o se tasi lena mea taua e lelei foi pe a vaai i ai. Ioe. O le uiga la o le fesili, e tatau ona i ai se avanoa e moto ai le agatonu i le faifeau. Ioe. E, ua ao foi i potopotoga a pulega ma Matagaluega. Ia, e masani e i ai toeaiina, e i ai komiti faatonu, e i ai sea ma, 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 ma le aufaigaluega i Matagaluega ma, e tatau ona faaaloalo i ai le, i le tulaga i le tatou fanua ma le fale Samoa. O si fesili laitiiti puupuu lea ou te toe fia tuliloa atu, o le ava ati foi lea na ati mai i fafo i le, i le faiga o le nofo lea na fai i fafo. E aua pea ou te iloa e le na o nofo faatupu e fai e ati ai ni, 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 ni ava ati. Ioe. E, e so o se ava, so o se nofo a, aemaise ni nofo i ai ni tamalii iloga o le atunuu. Ia po o ni tama aiga foi. O fea la e ave i ai le ava lena pe a uma ona faapalepe i fafo? Aua ou te vaai vaku oulua o nokoi ma ma sapelu me faaaoga. Manaia le ua faauilavea Makisi faamolemole lava. Manaia ia o le tatou mataupu lea mo le vaiaso fou, ae talu ai o le tatou taimi ua utiuti. Le ala lea o faalavefau atu i le saunoaga ia te oe le tama matua, o lea la a o mataupu ia a tatou. Manaia foi o lea ua e faamatali mai le vaega lea. e tatou talanoa i ai mo le vaiaso fou ma le faaaloalo ona o le tatou taimi ua faatulagaina e Taito ma le Leitio, ia ua maea faamolemole lava ma le faaaloalo. Ia, manaia foi. O le a le afaina lea. Faafetai tele mo Faafetai lava. Faafetai lava mo le lenei afiafi. Faasoa mai Makisi. Faafetai lava tatou toe feiloai i le vaiaso fou. Au faatupu o le atunuu. Manuia malologa o lenei po. Ia. Manuia tau toe o lenei vaiaso. Ia. Ai. Ia, ia soifua ia. Soifua. Ia, lafo atu lo vaa seelua. Malo lava le pale i lenei po, Lopo ma Siava, faafetai. Ia. Kui pea, ia, faauma mai e Samoa le tatou polokalame i lenei afiafi. Oi. Ia faapea la e faauma mai, ia, faafetai. Tai mo le o le faasoa faatamalii i lenei po. O e lava na mafai na maua finagalo e faasoa mai, taua tele, faafetai tele lava. Ia, ae i ai le talitonuga, ia, ona o le tatou polokalame e nofo ae olo i ai foi isi polokalame e fia faaauau, ia, e o le mea lea e malu ave i fale, faamalulu foi, o le a sa outou faafofoga i se gagana ua sala, ia, malu ave i fale i outou finagalo. Ia, a o le tatou polokalame o le agaga, faamanatu i a tatou tu ma aganuu mamalu, faafetai le faasoa faatamalii i lenei po, ia, ae matou te faatofa soifua atu ma Lofipo ma ma le toeaina o Kaiko. Ia soifua ia Samoa. Ia, faasoifua ia. Manuia malologa o le afiafi. Soifua Lopo ma Siava, feiloai le vaiaso fou pe a aulia. O le tofamamao ma le utaga oo a Samoa, o le vao filifili, o le gasu e faigata ona asaina, o le i'a iviivia e auaugata, o le fue lavelave e le faigofie lona talatalaina, o le papa mausali ua uma ona mamanuina. O lenei polokalame ua faaigoaina o le vao filifili, o se faamanatu, o se fagufagu o aganuu ma agaifanua aua le fuaga lalovaoa. A o si oloolo pito vaa a le tatou polokalame le au faafofoga e, ia mau le toovae aua e taofi eseese le atunuu. Ia manuia lau faasausauga i lenei po. O au aganuu ou te fiafia i ai. Alu e, alu o, alu e sua mai sau. Alu e, alu o, alu e sua mai sau. Ia sau foi. Taimi tulai mai lea ua apotonu lava le itula e 9 maea foi le polokalame. Malo le malu o le atunuu i tupu mai e tulotoa le aufueloloa. Faafetai talatala foi lenei po, aemaise foi le au afa tatala lenei po le faafofoga le malu o le tatou atunuu. Momoli atu le agaga faamalo ma le faafetai. Faafetai foi i tamalii o lo o faapena ona taimatalii lenei polokalame i po Aso Lua. E le fetalaiga ia Lotopo ma le fetalaiga ia Tuipea, ia, momoli le soifua o le malu o le atunuu, le la soifua i lena vaiaso fou, se faaopoopoga o le polokalame o le Vao Pilipili. A o lea ua tapena mai le susuga i le faafeagaiga ia Alesana Fuimaona McCarthy i le tatou polokalame a Reto Leola. Si maia lau faafofoga Samoa. Ou te faatalofa atu i lenei afiafi i le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga, o le tatou polokalame masani i aso Lua taitasi i lenei taimi o le afiafi, ia malo le onosai. Ou te faatalofa atu ma le agaga faafetai, le agaga fiafia i le paia ma le mamalu tele i le Suafa o Iesu Keriso i le tatou atunuu o e ua mafai ona faafogafoga mai, amata mai i e matutua, matua matutua, o e o ao sinasina o le tatou atunuu, fai ona faatasi mai i lenei afiafi, ia tupu foi ma ee o le tatou faasausauga i lenei afiafi, aemaise faletua ma tausi, saoao, sao tamaitai, seia oo lava foi i alo ma fanau. Faamanuia tele le Atua i lou faatasi mai ma lou mafuta mai, ia e tatalo ina ia maua pea i tatou le loto tele ma le faamalosi o ia o lo o tatou maua ai lenei afiafi matagofie. O le a tatou tatalo, amata ai le tatou mafutaga. Tama e, lo matou Atua Paia, faafetai tele lava i le avanoa pei ona tuuina mai mo i matou lenei afiafi. Matou te talatalanoa ma mafaufau ia ma ia faatuputeleina pea e lou Agaga Paia i o matou loto taitoatasi le matagofie o oe Tama ma lou alofa ia i matou e le mavae. Ia faatupuina i o matou loto le taua o le Atua Paia i o matou tagata, aemaise le aiga Atua, le Alo ia Iesu Keriso ma le Agaga Paia, le Alo e ui ai ina tolu perisona pei ona aoaoina ai ae tasi lava le Atua moni, o le Atua Paia lea e pei ona tuuina atu le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Ia, i lenei afiafi faatasi mai Tama e manuia ai, a e le faatasi mo i matou, ia e galulue fua lau fanau, ae matou tatalo, ia fai so matou ai, ia foi atu ia te oe le viiga, ia matou ola ai ma faafetai ma fiafia ina ua maua so matou minute po o sina taimi faatasi ma lau afia, auā o lou finagalo lava lea e manuia ai matou. Matou tatalo ia viia oe Tama i le suafa o Iesu Keriso. Amene. Faafetai tele i le tatou mafutaga i lenei afiafi. Ia, talitonu ou te fia faitauina nai upu ia, lua nai fuaiupu ia mai le Mataio 11, tatou te mafaufau i ai i lenei afiafi. Talitonu ua tatou faitau pea i ai. Ia, ae taua ona toe faamanatu, ia, ma toe fagufagu pea ia i tatou ma toe faamalosi o lo o afio le Atua faatasi ma i tatou. Fai mai le Mataio 11, a o le fuaiupu e 27 ma le 28. Faapea lona faitauina, ua tuuina mai mea uma ia te au e lou Tama. E leai foi se tasi ua iloa le Atalii, ua na o le Tama. E leai foi se tasi ua na iloa le Tama, ua na o le Atalii, ma se ua loto le Atalii e faaali atu i ai. Ia outou o mai ia te au outou uma o e tigaina ma mafatia i avega, o au foi e malōlō ai outou. Taua tele le afioga nei a le Atua. E mafai ona faitau atoa le mataupu, ia e talitonu ia e maua i tatou se faamalosiaga i nei fuaiupu o lo o faailoa mai, muamua o lo o aumai e Iesu Keriso lava ia, o le Tama ma ia e tasi i laua, ia pe silafia e ia le Tama atoatoa, e silafia foi ia e le Tama ma le atoatoa. Pei o mea ia o lo o faapupula. A o le si vaega mulimuli o le fuaiupu lena e 27 o lo o tatou maua ai upu ia fai mai, ma le ia po o se tasi foi ua loto le Atalii e faaali atu i ai o ia, ia po o laua foi ma le Tama. E taua ona tatou manino, aua ne i avea i tatou ma tagata lolotu, na ona lolotu ae le tatalo, le sailiili, ma le tuuina atu sina taimi tatou te faaulufaleina mai ai le Atua, le Tama, le Alo, ia ma le Agaga Paia i o tatou loto i lea aso ma lea aso. E taua tele ona tatou manino, ona tatou manino i le afioga a le Atua, aemaise le Atua lava ia e ao ina tatou manino i ai i o tatou loto fuatia ifo, ia tatou mautinoa e pei ona a tatou malamalama i le Tama, ua tatou malamalama i le Alo. Ae fai mai o mea uma o i ai le finagalo o le Atua le Tama, e tautala ai foi le Agaga Paia po o le vaega lona tolu lea o le perisona o le Atua. Ae o le mea o lo o fia pai i ai se talanoaga, ina ia o tatou valaau atu ma tatou faamasani i le mafuta atu i le Atua, ina ia o tatou ola i lona finagalo paia. Ioe, e a tatou mafuta i le Atua, tatou te lagona le anaana ma le mata'u ia te ia. A tatou mafuta i le Atua, tatou te fiafia auā o ia o le Atua faamanuia ia i tatou. E le gata la ina faamanuia, ae o ia o iai, o iai le malosi, o iai le, ioe, le mana o le Atua, na te mafaia mea uma lava o tatou faaletonu po o tatou matitiva ai. Faale, ioe. E tatou te maua mai foi le Atua lona o ia o le paia, o le mamalu. A e a faapea o mea ia o loo vaivai ai o tatou tagata, le ola faaauuina, le ola faapaiaina, valaau i le Atua. Valaau i le Atua. Ou te faamatalaina atu mo i tatou lenei afiafi. E le misi, e le misi le vaiaso pe a ona o faaaogaina fuaiupu nei. Fuaiupu nei i lou olaga anaana ma lou olaga tautua i le Atua. E le uma lona matagofie, e le uma lona faamaoni ia i tatou. Fai mai le afioga a le Atua, ia outou o mai ia te au, outou uma o e tigaina ma mafatia i avega, o au foi e malōlō ai outou. O a mea o tatou mafatia ai? Talitonu e leai se isi e asa a mea e popole ai, e atugalu ai lona loto. O se mea ua taumafai ina ia taofia i totonu o lou aiga ma lou tagata, o le ola popole i se mea e tupu mai i lou olaga ia aemaise foi sa'u auaunaga i le Atua. O lea ou te taumafai ina ia tupu ai lou ola faatuatua, ina ia mafai ai ona ou faatoilaloina o mea o tutupu mai i lou olaga nei e taumafai le peti ai so'u talitonuga i le Atua. Ioe, po o le ma'i, po o le a se vaega o le tatou soifuaga nei. E i ai mea o le olaga o lo o tatou nofo aitalafu ai i le soifuaga nei o i tatou. Nisi taimi foi ua tau le lava le faasoa, ae aua tatou te popole, aua tatou te atuatuvale. Valaau i le Atua, tuu i le Atua lou mafatiaga, e tali mai le Atua, e faaaoga e le Atua le auala na te faailoa mai ia te oe e soloia ai lena faafitauli o lo o lua feagai. Ioe, po o le a lava se mea o lo o feagai, po o lou aiga, po o lau galuega, ia po o totonu foi o lou loto i fale o lou immediate family. E mafai e le Atua o auala e mafai ai. O lau lava fautuaga i si matou ekalesia, ou te taumafai e tuu i ai upu o le Tusi Paia e fesuisuia'i i lea fia masina, na sui laia o upu o manuia, o upu faalaeiau, o upu o viiga i le Atua, o upu o le faamaulalo, ioe, o upu faamalologa ma o mea ia na e faaopoopoa lea o fuaiupu uma nei, po o a mea e te lagonaina e ao ina gagana i ai tagata o le ekalesia. Ia na e tusi se upu ma tufa ia i latou, po o lou faaaogaina o le faaiuga o le lotu e latou te tautala i ai. E ala ona ou faia lea tulaga, ou te talitonu Samoa, a e gagana i upu ia o le faamalologa, o upu o manuia, o upu o le faamaulalo, o upu viiga, o upu eseese uma, pe tasi lava le laina po o le fuaiupu e faaopoopo i faatasi, ona e tautala ai lea i taeao taitasi, pe afai e fai lau lotu a le aiga lava latou po o le a lau tatalo e fai, a ia iu i mea ia. Ou te talitonu, ou te talitonu e uso ma tuafafine, e ala i le tatalo ma le faatuatua i le Alii, o upu ia e galue ona o le Afioga a le Atua o i ai le mana, o i ai le malosi, e te tautala i ana vavega, e te tautala i le faamalologa. Afai o i ai sou gasegase po o le a se mea o lo o tupu, tautala i ai, tautala i ai, tautala i ai, i taeao taitasi o au sau tatalo, po o le afiafi foi, po o le a lava le taimi e te filifilia, e avea ia upu ma vailaau i lou tino. Talitonu mai, ae faatuatua i le Atua, ma ia e tuuina atu i le Atua pei ona tatou faitau i ai i lenei afiafi i upu o tuuina mai, ia o outou o mai ia te au, o outou uma e tigaina ma mafatia e avega. O a lava le avega o le soifuaga lenei, po o mai foi, po o a mea uma, talitonu mai, a atoa le a faia mea ia i vaiaso taitasi, i aso taitasi, ma te faia i aso uma. E maua lava tatalo na maua i taeao taitasi, e fai le tatalo ia ona faaopoopo lea i ai ma faiupu ia ua filifilia. Ia ona faaiu lea i le tatalo a le Alii pe afai e lava lou taimi ma tulaga faapena. Ae manaia ia pa e manuia ai lou soifua. O a lava mai, ia e faia mo lou soifua atoatoa. E faia mo lou malosi, e pei ona tuuina mai e le Atua. Ae fai mai o lana upu o i ai le malosi, o lana afioga, filifili o upu tatau ma upu e ua e faitauina i ai pei o le faatasiga o pei o le faataitaiga o le Faataoto e 4 fuaiupu e 20 ma le 20 e oo i le 22, lou atalii e, e faalogo mai i au upu, ia ua'i mai ou taliga i mea ou te fai atu ai. Aua ne i tea ia mea i ou mata, a ia tausi i ai totonu o lou loto, auā o ia mea, o upu ia e te faitauina, o le ola lea i e ua maua, ma le mea e malōlō ai o latou tino uma. Upu ia la i totonu o le Tusi Paia i le Faataoto e 4, 20, 1, ia, 20 e 22 po o 21, 20, ae o lo o i ai upu ia e avea ma upu faamalōlō i lou tino mo tatou mafaufau, mo tatou tagata. Ou te avatu ia te oe pei ona augani mai le Afioga a le Atua o Iesu Keriso e ala i le Tusi a Mataio, ina ia tatou tuuina atu iā Iesu. Afai e te faatuatua i le Afioga a le Atua, faitau le upu lena. Faitau, e tele isi mau upu o lo o i totonu o le Afioga a le Atua e mafai ona tatou filifilia. A ia faia ma le faatuatua ma le talitonu e faamanuia mai le Atua ia te oe. E le gata la ina aveeseina ai o tatou mai, ae maua ai e tatou le malosi a tului i o tatou tagata i aso taitasi. Tatou faatuatua i le Atua ma tatou faia mea uma e tusa o lona finagalo paia, ina ia manuia ai ma ia tatou soifua fiafia ai i lenei soifuaga tatou te ola ai. Fanau a le Atua i lenei afiafi, e anoanoai mea o lo o fetaiai ma tagata, po o pe te lua upua'i ma lou toalua, pe te lua upua'i ma le next door, po o le a lava, po o sou vaivaiga i luma o le Atua, ave i le Atua. Ave i le Atua. E silasila le Atua, na te silafia mea uma lava i lou loto ma o tatou loto. Afai o lou loto lea, o lou agaga lea ofoina atu, e fiafia le finagalo o le Atua, na te aveeseina o mea e le tusa ma lona finagalo o lo o faataugaina ai tatou ma tatou le maua ai le fesootaiga ma ma le Atua i mea e tatau ona tatou ola ai. Faamanuia mai le Atua i lenei afiafi ma lenei afioga paia i mo ia, ma ia tatou savavali ai ma le faatuatua moni, ma ia faia pea lona suafa ma vailaau moni i o tatou tino ma agaga mafaufau. Le a tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, faafetai tele lava i lau afioga aoao mai mo i matou. Matou te lagonaina le pai mai o lou mana i o matou loto. Ioe e le o e o i matou o le fanau taumafai, ae e pauu i matou. Matou te faavaivai, matou te o ese, ae faafetai Tama e, o lou agaga musuia, lou agaga faamalosi, matou te taumafai ai ia faia le mea e oo i ai lo matou mafai, ae valaau atu ia fesoasoani mai ina ia moni ma tonu ma atoatoa la matou auaunaga ia te oe, ia viia ai pea lou suafa mamalu i lau faamalologa e faia i le mana o au afioga paia. O lo o matou faitau ma tauloto ma matou gagana ai i lea aso ma lea aso. Faamanuina oe le Tupu Aoao, ia viia oe e faavavau. Ua matou tatalo, ia avea lea ma mea fiafia i o matou loto, ona matou manatua ma faafetaia oe le aunoa i lea aso ma lea aso. Faatasi mai lenei po pe a matou malolo, maua i matou se vaiaso matagofie, ma se matou ola auaunaga i lau afio, ia faia ma le loto talitonu ma le faatuatua, auā o oe o le Atua e sili ona e alofa mai, ma e tausi mai ma faamalolo mai ia i matou. O la matou tatalo lea faatasi ai ma nisi o tatalo lilo, le Atua e, talia mai, faafofoga mai, ma e faamanuia mai lau fanau. Ua matou tatalo atu mo le agaga faatuatua tele i le suafa o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene ma amene. Ia, faafetai mo lenei afiafi tatou mafutaga. Avea ia lenei foi vaiaso, ia, tatou te laa atu ai i luma, auā lo tatou ola i le Alii o Iesu. Faamanuia tele lava fuafuaga o lenei vaiaso, ma ia manatua e alofa le Atua ia te oe. Ia faasoifua ia lenei afiafi ona o Keriso. Amene. Se whakamaria le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa mai New Zealand, se tasi foi o viiga o taha tau Atua tuu atu le mana. Whamai atu ai le polokalame a Reto Leola, nei lava polokalame lo te pene le susuga i le faafeagaiga ia Alesana Fuimaono McCarthy, ave le faamalo ma le faafetai i lana auauna mo le tapenega o lenei polokalame e le faigofie taimi e auina mai ai, ia ai viia ai le Atua. Ia alofa le Alii mo pea le lua malosi, susuga i le faafeagaiga Alesana ma le faletua ia Eti, ia aemaise foi le galuega paia a le Atua lo lua valaauina, ia i ai le filemu ma le agalelei o le Alii. Manuia malologa o lenei po. Momoli atu le soifua manuia le malu o le atunuu, lou soifua i lena vaiaso se faaopoopoga o le tatou polokalame a Reto le Ola. Taimi tulai mai 8 minute ona tane o le itula 10 e i ai faasilasilaga lea ou te manao e uma ou te le i anu ke ua le uma le faamaoni la ia. O le mo mafutaga ma au kirikiti uma e fia maua ni malae mo taaloga ma taliagiga i le sama o lenei tausaga. O le a faia le tatou fonotaga i le nofoaga masani Ngāti Pā kei Otara, le aso Tofi 16 Oketopa 2025, afa le 6 i le afiafi mo le faatumuina o pepa resitala mo malae. Faamolemole manatua mai le resitala masani ua silafia mo nisi faafesili. Faafesootai ia Nancy i le 021 023 091 449, 021 023 091 449, po o le Susuga ia Petelo i le 027 383 6642, 027 383 6642. Faafetai o sola sa'o tafeaga a le Taitaifono a le Auckland Pacific Kirikiti Association ma le faaaloalo. Oi ua taumafai ai uma. O le mafutaga a alo ma tama fanau o Fagafau ua toe valaau atu i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ae tainane sou paolo, sou gafa malo ou te malu ai. O le a toe faataunuuina le tatou mafutaga i le Aso Toonai, le aso 18 o Oketopa i le itula e 12 i le aoauli. Tuatusi o le numera 8 Aua Street i Otahuhu. O ai foi se tama fanau o lenei nuu o e maua mai lenei faasilasilaga afio mai maliu mai, tala mai aao, mafuta i le faamoemoe. O le valaau atu lea i lo outou paia ma lo outou mamalu, tatou feiloai i le aso. Mo nisi faamatalaga, talanoa mai le 021 086 2332, 021 086 2332. Faafetai o le laulau a fono. Bum, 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 bum. O le isi tatou faasilasilaga Pasifika Cup Festival Soccer mo tama ma teine Samoa i Aukilani nei e taaalo i le taaloga o le soka. O lo o O lo o matou valaau atu i tama ma teine e i ai o latou tupuaga Samoa i le va o le 12 ma le 15 tausaga le matutua e fia auai le taamilosaga o le soka Pasifika Cup e faia i le Aso Toonai, le aso 1 o Novema 2025. Afai e i ai lou naunautaiga ma le mitamitaga e fai ma sui o lou atunuu, valaau mai i le numera 021 588 394, 021 588 394, po o le 021 58 39. O le o lena, faafetai lava o fetu. Fonotaga a le Akopa i Aukilani, Niu Sila, faamolemole valaau atu ma le faaaloalo tama ma teine. Tuai uma na aotauina i le Kolisi a Avele o lo o alaala ma papaaao i Aukilani. O le a faia le tatou fonotaga i le faaiuga o le vaiaso. O le Aso Toonai, 18 Oketopa i le itula 3 i le aoauli, Youth Line i Manukau, 145 St George Street i Papatoetoe. Ia, alofa le Tapaau i le lagi, momoli atu lo outou soifua ma so matou ola. Faafetai a Peresetene o le Ofisa Akopa Aukilani Niu Sila. O le isi faasilisili, e fakaukia. Aiga Sa Samainaea. Mo suli uma o le mafutaga a le aiga Sa Samainaea, aiga Fealofani. Pe se fea manaia le lua i Satuiatua i Savaii. Mo suli uma o lo o aumau i so o se tafa o Aotearoa nei. O le a faia le tatou mafutaga i le Aso Toonai 18 Oketopa 2025. O le taimi afa o le 11 maai i le taeao, e maai e le makupa. Nofoaga, Mount Albert Senior Citizen Hall, o le numera 3A Wairere Avenue i Mount Albert. Faamoemoe i le alofa o le Atua, tatou feiloai ai i lena aso atofaina. Faafetai le Taitaifono ma le laulau. Tama whanau le afioaga o Avao. E uma loa Avao Salelavalu loa. Sao a. Valaau atu ma le faaaloalo i lo outou mamalu e fia maua se tatou feiloaiga i le Aso Toonai 18 Oketopa 2025 afa o le 10 i le taeao i le hall o Manukau. I le hall o Manukau aua le tatou galuega ua amata nei e ala i le malumalu tapuai i lo tatou nuu i Avao. E i ai le talitonuga o le a tatou feiloai ai i le aso tupoina. O le tuatusi mo le silafia i Manukau o le numera 54 Trevor Hoskin Drive i Wiri. Ia, ma le telefoni o 9 2 2 1 6 1 1. O 9 2 2 1 6 1 1. Ma le faaaloalo tele Reverend Gatai Masau ma le susuga ia Reverend Samuelu Lele, Reverend Falefa ma e ma le agaga faaaloalo uma i luma ka faasilasilaga o ae vaai ki kia misi akoa. O le matua ou le faamaoni a pe le uma faasi lau faapea mai le isi afioaga la le ua alu taito e le misi kako faasilasilaga. Ia o lena. Samoa le atunuu pele, leai se faiva e asa ma se maumau. Taumafai ina ia atoa atu o liu o le sa, fai mai lava le tautai matapalapala e pisi lava le sami. O lona uiga, e pau lava le i'a i le sami, ae fai mai le gataifale e poto le tautai se lana atiama. Faamagalo le auauna faatauvaa. O le a foi se gagana ua sala le upu a le atunuu sala ia vala. Faamoemoe pea loto kerisiano magalo ai ia le auauna faatauvaa. Faatalofa atu ia Christina Tanuvasa, Alavatis, manuia malologa o le po, tai maputa mai, pena foi ia alofa ia Vitale, Vitale Falaniko ma le aiga, alofa atu, Pele Faalili, ia, malo lava le mai, le malu Tafaseu, Faasavalu, Seu, faalogologo atu, ia, o lena. O ai ma le isi, Matale, Alii Olofai, ia, uma lo makakou a toatasi i Harrington, ia, o le afioga le Aupepe, Pili Ioane ma le faletua, ma i latou uma lava na maputa mai. Ia, manuia malologa o lenei po i le alofa o le Alii. Taitou taloto le auauna, soifua ma ia manuia.